How sweet on a clear Sabbath morning to list to the clear ringing bell. Its tone so sweetly a calling, oh, come to the church in the vale. Oh, come, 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 come to the church in the wild wood. Oh, come to the church in the vale. No spot is so dear to my childhood as the little brown church in the vale. Oh, come, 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 come to the church in the wild wood. Oh, come to the church in the vale. No spot is so dear to my childhood as the little brown church in the vale. No spot is so dear to my childhood as the little brown church in the vale. Gari dudi amuk semba tu. Thainai kasanbo kahumbo ky, katgutbo tienrangga wangkhaijiu kabammai mathiutu, Rapiu Jesu Khrista zan gasuniu warm welcome haise pikhai-e. Chiusai tuhoira aliu gu details program haise tadkiu raleng kam mine, sijeng gasuniu kadun malungga haichiujiu iniu program haise kenkiu khaine. Kasanbo kahumbo ky, katgutbo tienrang, LNBAM Sub Centre Church, Namdilong, Dispari, zengtung 4 Kanahiu 2021. Pawan niusai 10:30. Nsuan. Ladpui niusai A House of Blessing. Tienthin paodung niutu lepadbo tien, Reverend Abonmai Maisuangngammang, President LNBAM. Nkham lepadbo tien, Reverend Alungbo Newmai, Executive Secretary, Liangmai Naga Baptist Association, Manipur. Chamdinpao, Reverend Z Marilungbo Newmai, Retired Executive Secretary, Liangmai Naga Baptist Association, Manipur. Madui jupao, Reverend Doctor Absalombo Pamai, Pastor, Makuilongdi Baptist Church, LNBAM. Tadkiu rabo tienrang, mathiu aruangbo wan maksai thonjiu chalui thiubo. Lepadbo kheng haisiniu Reverend A.B. Mathiulinbo, Pastor, Aling Baptist Church, LNBAM. Niutu lepadbo Reverend A.B. Maisuangngammang, President, LNBA Manipur. Kahumbo ky lepadbo Reverend Alungbo Newmai, Executive Secretary, Liangmai Naga Baptist Association, Manipur. Lepad khaibo lui, ke hai, Christian madui lui, number 162, page number niusai, program page number 3. Haise aliu haichiujiu tadkiu ne. Chiusai tuhoi aliu gu niutu lepadbo tien haise tienkiu rabo leng jeng gasuniu lepad khaibo kheng haise Reverend A.B. Mathiulinbo, Pastor, Aling, paniu wangjiu kakheng thiukhai sai wine. Aliu mai hina pi makhung kukhe, kakheng thiukhai ne. Tinggen lambo aliu Piu Tingwang, natu di u thon kiu-e. Nangniu lungsa khaijiu aliu Liangmaidung tudi, haibo Kangladungbi ga church khat thiusu raleng Rapiu Tingwang, nangniu pawan pajat pikhaibo kum, Rapiu thainai nabang aliu tien hai thiusu khailujiu nakhuga kaikui khaibo tien si thiu raleng chiujiu, pating pawan chakhaibo kumjiu tuhoira wangtang khaijiu, nabang aliu tadkum raleng kam bamme. Haijeng gasu Tingwang yo, nang lungsajiu tuhoi haibo tingkhang kamibo ngangkam maningtaobo thiujiu tu som haidi lepad khai raleng chiujiu tuhoi cham madui khaibo kumjiu Tingwang nang lungsajiu kha khailo. Thainai Tingwang rabo thiu rabo tingkam hinajiu bam tadi Tingwang nang kha khailo. Haibo tu som hai nabang aliu kadihpiriga kabam then naga, aliu chamaina chakin chakin hami bam tadi, nangniu kadihpiri wanglam mak then naga maningtaojiu bam miraleng, haibo tu som tuhoi lepad khai raleng jeng gasu nakhuga pigut khaide. Thainai tengkhai rabo thiukhai rabo, ngamkam hina jojiu kabambo, mai hina chalui thiukhai ramai mathiu tudi nabeng ape leng khai-e. Nang lungsajiu tuhoi kasu gasuniu kaloi katanaga kha khaira rankhai piu Khrista jeng gasu kung khengbo-e. Amen. Sai, thainai jengtung 4 Kanahiu, tingkum 2021. Thainai jengtung 4 Kanahiu, tingkum 2021. Kasanbo kahumbo ky, kagutbo gu tienrang se, akhuga yena leng pikhai minai pamjiu, tadkiu raleng kamne, LNBAM Sub Centre Church, Namdilong, Kangladungbi. Raithuboga, Tingwang Charawang tu dijiu thon kiu-e. Paniboga thainai local church gu pastors, deacons mai khatdi wangkhatjiu kabambo executive secretary khatdi pagu colleagues mai, palanjiu invitees mai, ex executive secretary khatdi ex officio maidung kiujiu, aliugu neighbouring churches ga wangkhai raleng kengkhaijiu, wangkhaijiu kabam kam mathiutu Khrista jeng gasuniu salam thiukhai-e. Chiusai raithuboga chiujiu masanbo charao haichiujiu kengkiu khaine. Jacob niu buang sulujiu dinsude, haiga Rapiu bamme, pa haibo bamga bambo-e, Iniu patu simakbo gu-e. Pa pingjiu haichiujiu dinsude, haise Tingwang kisiak bamrabo-e. Haise tinggen ringmun lekhaibo bamsiak rabo-e. Jacob niu kasaibo nai John kalu buangsu lujiu, paniu makhum kiubo tu kang, makhumbo tu kang si ponlujiu, mangai makbo niutu leng sumkhaide. Sigasu paniu sibo riga Tingwang leng kadpadbo thiujiu takisa runkhaide. Paniu sibo bam situ Bethel chiujiu kukhaide. Sibo namdi situ karai gara Luz chiujiu sibamniu-e. Sigasu Jacob niu RAPIU khuga tasiang khat thiukhaide. Iniu tadrabo tabin ga hai nangniu atu maluang khaijiu khatdi, gukhaijiu apiu asak leng khatdi, aphai ani leng pikhai-e sai, khatdi Iniu apiu kyga wijiu malan wanglu sai, nang hai arawang thiurabo-e. Iniu sumkhaibo niutu bam haise natu kahumbo bam thiurabo-e, khatdi Iniu siga naleng pikhaibo agu kabambo hinagu dam 10 gu dam khatse Iniu naleng pirabo-e. Ni kengkiu kamibo masanbo ladkeng khatdi chiukhai maidung mathiu riga Tingwang gu kiubo thoidam pikhaibo thiumilo. Haichiujiu thainai Tingwang bangpiu Reverend A.B. Maisuangamang, LNBA gu President, Iniu aliu LNBA Church 77, 78 churches mathiu gu malin thiujiu, Papiu Tingwang, Panahpiu Tingwang, khatdi Masanbo Hiupuina Tingwang zan gasuniu haibo gu mangai lan kamakbo maningtaojiu bamrabo tu hai lepad khaide. LNBA Sub Center Church, Namdiluang. Church dedication on 4th March 2021. Foundation laid by Pastor A.B. Kisiliang on 7 July 2020. Theme, A House of Blessing. Unveiled by Reverend A.B. Maisuangamang, President, LNBAM. Administrator, Reverend Alungbo Newmai. Executive Secretary, LNBAM. Speaker, Reverend Z. Mailungbo Newmai, Retired Executive Secretary, LNBAM. Donated by R. Wikebo and family. Dun kha kei tu kane. Tingtheng karingbo, lungsa sibo, Rapiu Tingwang Jehovah. Natu pamalan hadu dijiu chon kiu-e. Thainai, LNBA Sub Center Church niu paliu gu church thiu kalu pagu, mangai leng kamakbo gu tusung sumkhaijiu kabam hai, Papiu Tingwang, Panahpiu Tingwang khatdi Masanbo Hiupuina Tingwang jeng gasu, kadi khaibo gu tinsi dinkhai-e. Thainai, katuniu halan makjiu, malailan makjiu, chapjiu bamsi kumjiu, Rapiu nao malan katien ga, thainai aram Namdiluang Church khatdi tu haiga kiujiu kabammai, LNBA pakhao pakhiangna niu, nang malan katien ga, nangam kamjiu, natien thiujiu bamra, nang thoikhai lu chiujiu haibo gu tukang, khatdi aliu Sub Center Church gu members mathiu, khatdi tu aliu LNBA Church 77, 78 kiu haisitu di Tingwang, dibe ngapiu khaide. Khrista jeng gasu di wahi ngam thiumilo. Amen. Sai program ra khat. Lonely years. My life has Chawang kadibo se saolo, pase kadidi ngambo Rapiu, kadibo chawang se-e. Tingwang na dinge, maidung mao thiu riga Tingwang na thiumilo. LNBAM South Central Church, Kanglatongbi, haibo charaky hai, Papiu Tingwang, Panahpiu Tingwang, khatdi Masanbo Hiupuina Tingwang zan gasu, mathiu malin thiujiu, i Reverend Alungbo Newmai, Executive Secretary, LNBAM niu lepad khaile. Kadambo Tingwang, natu dijiu thank you de, Rapiu nangniu lungsa khaijiu chadam khaibo leng gasu thainai haibo LNBAM Sub Centre Church Namrilong, Kanglatongbi, charaky kasan thiulubo hai, Rapiu Jehovah Tingwang thainai nang zan ga katkhai mide. Nang zan ga katkhai kumjiu aliu mathiu natu di nang khuga kagut khaide. Rapiu haibo kahumbo ky gasu, Rapiu, nangniu thoidam khai kakhaijiu, nanggu gospel ngam, nanggu gospel gu ministry dindi dinsanjiu bamra nangniu thoidam khailo. Haibo kyga wat khaimai, wang khaimai mathiuna thoidam lu taosanjiu bambo ky thiujiu Rapiu nangniu thoikhailo. Hai hinase thoidam khai leng, Papiu Tingwang khuga Panahpiu Jesu Khrista zan gasu thank you de kumjiu kheng-e. Amen. Thank you na. You are filled with compassion and mercy and grace, with your banner of love over me. I am longing to see public mai mathiu nana kenkam ra bamme, lai kanam lam aliu Lord's Prayer se chiujiu aliu kengcham ne, sichiulo saiga palam su benediction se chiujiu sune. Mathiuna responsive reading kengcham raleng, Tingwang tu chakhuang thiubo thiujiu chakhuang khaikhe. Tingwang gendileng kahumbo ky hai kapad raleng, aliu hai Tingwang mai thiujiu wang aruang bamme. Haijeng gasu katpabo tingga aliu mathiu aruang lu dinbo thiululo. Ting kadi dambo piu, Tingwang maken dilura, kadirimaitu ranpao maken dilura, chamaidungtu khonkhai bambo masanbo hiupuina maken kam madilura. Aliuniu Tingwang ky hai katpad khaide. Ngamkam kambo Tingwang tu kahumra pagu masanbo charao kenjiu katira, khatdi kawicham gu masanbo din maniara. Aliuniu Tingwang ky hai katpad khaide. Magiangbo ten thiura, kikhunmai ringting pitan khaira, namaitu katpadbo ten thiura, namaitu tachengga, maidungtu tachengga katikhai sukhaira, malummaidungtu pitan khaira, kadihriga lamjap thiubo ten thiura, kasaibo ten thiura, malum makmaitu Khrista ga phungwang khaira, khatdi maidungga kawicham paoron khaira. Aliuniu Tingwang ky hai katpad khaide. Rapiu Tingwang, Panahpiu Tingwang, khatdi masanbo hiupuina Tingwang zanga. Aliuniu Tingwang ky hai katpad khaide. Lilan makbo Tingwang nangra chabenniu thiubo kyga lungmakbo, chiudi nazanga namaidungniu aruangboga bamraleng narin thiukhai-e, nagu kidi nai natenleng khaibo ky aliuniu katpad khaibo aliu ruangga wangwang khailo. Rapiu aliu rathoi thiukhailo. Haiga kahumbo katpad khaibo khatdi aliuniu khengbo hina namasuangga lukhai puibo pithiu khailo. O Rapiu aliu rathoi thiukhailo. Nagu chamkengga paliu lung lepadmai, tadui kiuboga paliugu malum din madu padmaitu kasanbo ringting pidao khailo khatdi nagu phumlingmaitu kasanbo hiupuina pen gasu ringbambo phumling pithiu khailo. O Rapiu aliu rathoi thiukhailo. Aliutu pi nagu masanbo ladkeng kenboga khatdi paoronboga nchangmai pithiu khailo. Nacham keng siniu aliugu kabenbo khatdi aliugu mibung thiukhailo. O Rapiu aliu rathoi thiukhailo. Haibo bamga taruak nai mungjao siniu Rapiu gu malun thiujiu lutaomai hinaniu ringbambo Rapiu tu kahumbo dam lubo gasu paliugu ringbam sitao lubo gu pisi khaibo thiumilo. O Rapiu aliu rathoi thiukhailo. Hai tinggen lam bambo aliu, nazan masanbo thiumilo. Nawangdi wangkiubo thiulo. Tinggen lam nasunbo thiulo. Khatdi nasunbo thiulo. Thainai aliu thiubo pikhailo. Aliu khuga maokhaibo aliuniu wakhaibo kumjiu aliu maodi wakhailo. Kahiamboga aliutu tukhai tulo, chiudi kasabo gasu aliutu kukhailo. Palamra nawangdi napumtan khatdi nakendibo tingtheng thiumilo. Amen. Rapiu Jesu Khrista gu lungsiat, Papiu Tingwang gu lungsa khaibo, khatdi masanbo hiupuina gu chaken thiubo hai, mathiuna khuga tumaidi tingtheng jai majang khaibo thiumilo. Amen. Amen. Thiuna, Rapiu lam. Sai tuhoi, haichiujiu aliu Kasanbo kahumbo ky katpad khaijiu kabambo ky lungga, gut khaijiu kabammai mathiu natu, aliu gu ringting pikhaijiu kabambo khatdi gukhaijiu kabambo ringbo Tingwang zan gasuniu mai hinatu, haichiujiu welcome haise pithiu khai, thiukhai-e. Khatdi tuhoira aliu padon haise tadkiu raleng kam mine sibo masuangga Bible bam hai khat haise kenkhai lujiu, thonbo khatdi kahumbo wan haise tadkiu raleng kam mine sijeng gasuniu, sibo masuangga Bible bam khat haise akhu lam gasu ken kiu khaine. Raibo Peter chapter 2 verses 4 gasuniu 6 katang haise kiu ken kiu khaine. 1 Peter chapter 2 verses 4 through 6. Verse 4, maidungniu pageng ha-e chiujiu thonmibo, chiudi Tingwang niu paman kungbo leng kadalubo ringjiu bambo tukang Rapiu khuga wanglulo. Ringbambo tukangdung kumjiu, hiupuina raky, Khrista gasu Tingwang khuga sujiu, sulu rabo rathakdung khatdi hiupuina ga katkhai rabo masanbo singkudung thiulura wanglo. Palamra masanbo ariak niu dinne, Iniu paman kungbo tukang kadakhai bamme, sisi Zion ga tiangdi pithiu khai bamme, patu malummai siniu wadaodi chunsa lakge. Kenpaiboga chiukhai mai mathiuna riga Tingwang gu thoidam kadibo pikhai mathiu milo. Chiusai tuhoi praise and worship team maidungniu, haichiujiu praise and worship wan haise wangjiu jukhai sai mine. Thank you. Sai aliu kilungga tadkiu karabo tiendon haisidi, haichiujiu, iniu kenkiu khalanne program kabam maidung nia chiujiu pui khalanlo. Kasanbo kahumbo ky katgutbo tienrang, LNBA Manipur Sub Centre Church Namdilong Tisbury, jengtung 4 panahiu 2021, pawan sai 10:30 nsuan, ladpui, A House of Blessing, tientin paodung, niutu lepadbo tien, Reverend A.B. Masuangama, President LNBAM, ukham lepadbo tien, Reverend Alungbo Newmai, Executive Secretary, LNBAM, chamdinpao Reverend J. Mailungbo Newmai, Retired Executive Secretary, LNBAM, madui jupao Reverend K. Tanliabo, Pastor Sungga, Reverend Doctor Absalom Bo, Pastor Makuilongdi Baptist Church, LNBAM niu, haichiujiu jukhaine. Chiusai tuhoi kilungga tadkiu rabo tiendon haise haichiujiu iniu kenkiu khaine, thonjiu kahumbo wan, Christian madui lui 183 haise thiuloi mine. Sibo saiga judao cham maksai welcome notes haise Kasiliang Pastor, Abonmai Pastor, LNBA Sub Centre Church. Haisiniu haichiujiu welcome notes maksai welcome address haise pikhaine. Sibo saiga nkiu lui or special number haise Youth Society maidung phulam banjuniu thiukhaine. Sibo saiga pipadbo kheng or offertory prayer haise Reverend C.H. Widabo, Pastor UBC Liangmai, chiudi pawang makbo jeng gasuniu pamalin ga Reverend K. Laibo haisiniu pipadbo kheng or offertory prayer haise lukhai sune. Sibo saiga kadun cham maksai short speech haise aliuniu chakhuang thiujiu bambo Reverend Alungbo Newmai, Executive Secretary, LNBAM haisiniu short speech maksai kadun cham haise lukhaine. Sibo saiga kahumbo ky thiusubo cham haise A.B. Namsuangdinna, New Building Committee Chairman haisiniu haibo raky haise dechiujiu thiusu milo chiubo history haise paniu haichiujiu dinkhai sune. Sibo saiga nkiu lui maksai special number haise Lakpiu Phom, Men khatdi Women Society phulam banjuniu haichiujiu special number haise aliu kinglan lune. Sibo saiga kathot khaibo cham or word of encouragement haise Reverend C.H. Lubui, Vice President LNBAM haisiniu word of encouragement maksai kathot khaibo cham haise lukhai sune. Sibo saiga masanbo charao kenra maksai scripture reading haise Old Testament ga C.H. Mercy, Women Secretary LNBAM, khatdi New Testament gu portion ganiu sai Pastor Matthew Dinbo, Abonmai, pa haisiniu chiujiu New Testament portion ga scripture charao haise kenkhai sune. Sibo saiga special number khat aliu program ga khai tanglu makge chiudi added thiukhai lanbo haisiniu special number haisiniu Abam Abonmai, Ariang Baptist Church. Pa haisiniu chiujiu special number haise lukhan nane. Sibo saiga kawi cham maksai gospel haise chamdinbo haisiniu lukhaine. Sibo saiga thonkiubo cham, word of thanks haise Tienrang Bampi haisiniu lukhaine. Kaloibo lui maksai closing song haise Christian madui lui number 389. Khatdi mun khongkhaibo maksai benediction haise Reverend G. Thiumai, Pastor, Zeliangrong Baptist Church, Senapati. Chiujiu haibo kilungga aliu tadkiu karabo tiendon si-e. Kasiliang Abonmai, Pastor, LNBAM Sub Centre Church, paniu wangjiu welcome address haise lukhai raleng pisikhai-e. Aliugu haise karai khatdi thonkiubo, kanam khatdi thonkiubo, katiba haise aliu kam khuga khatdi bamtan thainai siniu thonkiu haisiniu kula ti raikhai ra mine. Haibo LNBAM Sub Centre Church gu new building kasan thiujiu aliu thiu ngang khangga thiu tingga, committee maidung, construction committee mainiu revision kam kamibo khatlane. Aliu pating theng makbo lungga tingkum nia sum saiga aliu kamai charaky hai extension kamlan ra mine. Construction Committee maidung-e. Radiation haise raijiu kamkhai mine. Palamra haibo ky thiu subo nai raithuboga, changam kamsubo gu aliu phuibi tingga, aliu chamai katanmai wanglo chiujiu aliu dinsuan makge chiu bam tadi, marasa thiu kamakmai niu changam roi kara kamcham khe chiujiu dintao khaibo tingga chamai rengiu masan wangjiu, rai kasabo social work haibo phungga changam hai kamkhaibo tingga, paduan sijiu chiujiu tadkumjiu kabam tingga Construction Committee maidungniu aliu tingtheng mak lungga, aliu charaky extension kam maksai daolakge chiubo madu pad mine. Haibo ladbam sikumjiu thainai aliu thiukhang lubo ky hai Tingwang khuga kadkhaibo tingmik puiga, chamai kengjiu wangkhaibo tingga achun puibo, maningkam kalabo haise bamme kachiubo, thonkiubo sam haise chiujiu raiboga dintao khaibo-e. Achun wijiujiu, chalad haise kengjiu di dinkhai kinibo di padle. Chiudi paduan thiujiu chalad chalui kasi kangao kasi kadinmai leader maidungniu aliu thiu tana leng dinwang lanra kengjiu kabam jeng gasu, kengjiu dini bam tadi, kasuan khaira mine palung singga maning khai. Siniu aliu LNBAM Sub Centre Church chiujiu aliu pad kamak masuangga 2015 gu December tarik 4 ga sisu sujiu aliu Gapkiga chaphan chara kengjiu aliu Gapkiga cham kalak pad mine. Haibo jeng gasu church leader mai, society leader mai, church kating chara chiujiu kabammai, papi paga chiujiu kabammai, khatdi papi papiumai chabonmaidung, jikiu lak taokiu kalak pating pon khat khara kengjiu pad mine. Kachiubo haise aliu mathiu thainai aliu phumling ga kabammai ronna makjiu, haichiujiu aliu kamaidung pad kamibo lamga chiujiu sijiu bam mine. Siniu aliu Centre Church ga haiga Sub Centre Church ga kabambo maidung haise haichiujiu tingkum 3 chahiu 2 ling, tarik 4 December 2015 ga sisu February 2018 katangbo 3 and 2 months haisira aliu Gapkiga katabo kachiubo si pamalan thiu makjiu, kapgui, nuigui, kabamdi kaphu lula, nuidi nuiphu lula, kachiubo lunlung haise pad kami meeting ga. Thainai aliutu kungjiu kabambo LNBAM churches maidung, maksai aliu jat tu kakung chalung kasa maidungniu kakheng thiu haibo peng gasu charaky lunlung ga ministry haise chiujiu sajubo padmi makjiu thainai katang hai aliu khatniu khattu jungao kalu jeng gasu. Palan naliu mathiuniu thiukhang khaijiu kabambo ky hai, thainai aliu Tingwang khuga kadkhaibo tin hai tienlan ra mine, chiujiu madu palan tingga haibo champao pikhaibo tingga, kadaomai di bamrabo-e, dao kamakmai di bamlu wi-e chiujiu aliu gu lukhaina pikhai kam mine, chiubo aliu lungsuiga lukhai-e. Chiujiu daolumai bam tadi wangtang kamakmai di bamme, palan aliu ruangga wangtang, dao kamakmai di bamlu wi-e chiudi, daokhai lujiu wangtang mak bam tadi pabam ga sisu, khatdi papum thiujiu church leader maidung, panam panahbo ting kadi chara maidung, thainai wi makbo, aliu LNBAM Sub Centre Church thiukhang kalubo gu ky haise kisan para tachunwi kanchambo padam pon cham raleng, lu cham raleng, kenpao khaibo tingga, pangam pangam kapubo wajiu kha bamme, chiubam tadi sisitu saokhai diabojiu, thainai LNBAM Sub Centre Church tu kisan kakiubo nai aliu thoikhai rabo-e. Kachiubo haise maning khailujiu thainai wangkhaijiu kabambo, iniu kungjiu kabambo association gu leadership jiu bammai, Church gu pastor sijiu kabammai, pastor tu manangjiu tingjiu pasai suang khatjiu kabambo, deacon board mai, public leader, social worker. Palan tatam tambo, aliuniu kungjiu kabammaidung, thainai haibo program leng jeng gasisu, manang khaijiu, taghiu khaijiu, thainai program ga wijiu wangtang khai kapi jeng gasu. Church gu kating, pastor leader sijiu kabammai, khatdi member mathiu gu malin ga, naliutu judao khaijiu welcome thiukhai-e. Chiujiu haibo program haise naliu pen gasisu akumbo, tien pad khaijiu bamme kachiubo, madu khaibo nai chamjiu naliu ngam kakungbo, saokhai lujiu bam program, palunwi khaileng kapi jeng gasisiniu, achun kuibo bamjiu, naliutu judao khaibo chammai, haichiujiu dintao khaibo. Chiujiu aliu program haise, wijiu tadkumlune kachiubo di aliu gu kam malumbo-e, aliuniu manangjiu kataghiujiu kabambo gasu, naliutuniu kakheng thiukhaibo pen gasisu, chiujiu program di ting di aliuniu toi katambo di pi, wikhaibo pen gasiniu, achun wijiu-e, kachiu ladkeng di chiujiu dintao khaibo-e. Siniu aliu program haise thenbo dunbo, thainai wang khaijiu kabammai, paliu lam kabammai dungniu, palung lam kabam masuang kengjiu bam mine. Chiubo mi tadi pawan haise aliu kamaidung, leader maidungniu pawan tingkum matingga theng mine, dun mine, chiubo thiumi makjiu aliu kating paloi kakhan khara. Palung lam kabammai tadi, paliu lam kabammai di kheng cham khaijiu program haise aliu chara jeng gasisiniu lungsam khai khe, chiubo mathiutu chiujiu dintao khaibo-e. Hainai chamjiu, chawan, hainai program thoi dedication gu program luilujiu aliu chawan, pumniu paphan pung 6 aliu program haise bamlan rabo-e, sijeng haiga tadi, pastor maidung bam tadi, association leader maidung bam tadi, saokum saokum mai chalungsajiu, mathiu haise chiujiu bam khailan rabo-e, poi kakhat nakhat di, sunu cham di din chamjiu, program haise tadlan ra ramjiu bamme siga chiujiu padam lungsam khailan khe, di wang khaijiu kabambo, iniu pakung salung samaidung khuga chiujiu maningtao khaibo-e. Haichiujiu lungsa khaibo chiubo haisira Tingwang gu lungsiat ra pamalan thiu kamakbo-e. Siniu kadin masi kumjiu aliu gu church haise chiujiu foundation leng ao haise July tarik 7 nai 2020 ga thiusujiu kamsu katingga sisu naliu mathiuniu kakheng thiukhai, kakheng thiukhaibo ronna makjiu thainai program di palunwi khailan pi jeng siniu kadaijiu, aliu church member mathiu malingga achun kuibo cham chiujiu madu khaijiu kasuna thakhai mira kamme. Chiujiu aliu kamaidungniu maningtao mak kasabo khat bamme. Chiujiu i kumlan kamak masuangga malot kakhat chiujiu maningtao khalan naliu kamkhaine. Sorry. Karaiga LNBA Sub Centre Church wangkam khaga, Namdilong Baptist Church chiujiu raiman kabam matingga, haibo church haitu pastor di hajiu bamdi koi pulad kakhat ga, tingkum khat tang makge, tingkum phan-di tang makge chiu bam tadi, i Chilchil Mission Centre Church ga pastor thiujiu kabam jeng gasisu, i mazangjiu aliu Namdilong Baptist Church gu pastor leng jengsu phiujiu kabambo kak i lungga, chahiu khat khat tadi, chahiu nia khat di, pastor gu in charge lukhai raleng chiujiu, aliuniu kungjiu bambo Lingpao N Liangthiujinang, paliutu mazang wi suijiu, palun kakhat, hapta kakhat nakhat tadi, chahiu kakhat nakhat tadi, mazang khai bi-e, pa bamsai di wi rabo-e chiudi, pa bam tanglu mak mine, aliutu maningtao-e. Sigasu kiu sanjiu thainai aliu namka aliu phumlingga pad maklajiu kahiam piuniu aliu gu chunchambo kawibo situ kam masa raleng changam kam wangjiu, aliu pamling sami makga, mai makga mangam suni mak raleng, sapdam khaijiu kabambo, aliu kungjiu kabambo, late N.K. Singh, pa agu head deacon thiujiu pa jengdiu mibo-e. Haibo phumling leng jiu gasu pa pakum tehiuna katpadjiu changam kamkhaijiu bambo-e. Pa bamsai aliu mai hina tasundi widiang rabo-e. Chiudi pa bam tanglu makge chiu bam tadi. Panai aliu hai samjiu bamme chiubo lungchunga bamkhai-e. Haileng jeng gasu di aliu Tingwang gu thuon kiu-e. Sirona makjiu anai aliuniu kumjiu bam aliu gu problem pakhap chiubo tingga, church ga deacon thiujiu karaibo thiukhai kamibo aliu pao Kansiram hai kadi pa katingmai-e, aliu nai bamsamjiu pa church gu deacon di thiukhai-e, chiujiu aliu gu problem pakhap chiubo tingga, rai kasambo thiujiu aliu church gu pasu jengniu mibo-e. Sigasu aliuniu kumjiu bambo new building chairman gu panao haise aliu church gu kheng thiuboga tiangdi khat thiujiu bambo-e chiudi padi Tingwang niu patu pawan tangbo bamjiu padi jengniu mine. Sijiu aliu ta sijiu kabambo Kamang Sing haijiu aliu tamai-e. Chiudi padi thainai charaky leng palungchun dikhaijiu kabambo piu khatle chiu bam tadi, Tingwang niu paleng kating pawan tangjiu padi aliu kaky ga sisu, haikumbo wat wibo pa ngao khang makse di pa jengniu mine. Haimaidungtu aliu maningtao-e, aliu lung makge chiudi, paliu gu hiuna nai aliu nsamjiu bamme chiubo lungchun ga lukhai-e. Siniu aliu kaky maleng, wadi aliu zan tanglu lakge chiudi, nana aliu church ga raibo thiujiu leader thiukhaibo N Liangthujenang, khatdi N K Sing, manai leng aliu maning kataobo thiujiu, wa bui mak bam tadi, aliu gu program tadkiu kabambo gu thiujiu aliu poina khatdi chiujiu bileng khai raleng kamne. Siniu aliuniu kumjiu bambo N Liangthujenang aliu gu head deacon maksai pastor in charge lukhaibo kikhunmai panao maksai panamai bamsai chiujiu wangkhaijiu aliu gu bui mak bam tadi maningtaobo thiujiu lukhai raleng kukhai-e. N Liangthujenang nao. Sa aliu gu bambo N K Sing, late N K Sing kikhunmai panao maksai maksai N K Sing nao. Kikhunmai wangtanglu mak misai wide, chiujiu aliu kulasu chiujiu bileng khaira kam mine. Chiusai aliu paliutu maningtao chiujiu aliu dun makha aliu condolence se lukhaira kamkhe. Aliu thiu pi kum chiujiu kula kakha silent prayer chiujiu aliutu maningtao chiu kamkhai. Tingkadi kadambo Jehovah Tingwang, natu thuon kiu-e. LMBAM Sub Centre Church haitura wadao khatdi mangai khai mi makga, nangniu lungsa khai kha khaibo peng gasu, natu kathuonbo ky aliu thiukhailu thainai, nakhuga katmui khaibo tienram leng jeng gasudi, aliu chamai kengjiu aruang lanlu natu thuon kiu-e. Chiudi aliuniu kungjiu bambo, aliu ex-leader mai, haibo phumling leng jeng gasu, manang khaijiu tiyu khaijiu kabammai, aliu singna maidung, aliu suang raijiu aliu tadpad mine. Aliu lungsing gasu aliu paliutu maningtao-e, makum tao-e. Papum thiujiu aliu rama paliu bam tang mak bam tadi, aliu lungsing ga paliu nai bam samjiu bamme. Thaileng jeng gasu Rapiu natu thuon kiu-e. Thainai kachiubo tingmipui, aliu sunwi chamjiu bam karabo tingmipui-e chiudi, nai khamakdi nai kara aliu tinggen ga sunwi chambo padam aliu lurabo-e kachiubo aliu kamalumbo-e. Aliu kumjiu aliu aruang luma bam tadi, aliu kikhun maidung nai aliu samjiu bamme, Tingwang nangniu kikhun maitu thoikhaibo thiu milo. Kikhun mai ronna makjiu panam panaga, Tingwang nagu kendibo nangniu pikhaijiu, aliu chun samjiu, jeng samjiu, paliuniu phumling leng, society leng, manang khaijiu tagiu khai kami se kumjiu paliu sai gasu, phumling leng aliu manang san khai, tagiu san khaijiu lungngam la thoikhailo. Pakendibo, lungsasibo, ringjiu bam Rapiu Jesu zan ga kum skengbo. Amen. Thank you, thank you. Saitu offertory prayer ni khat ra piu leng kumai khai. Thank you. Maisuang habo, ngamkam kambo ringbo Rapiu Tingwang, nazan naken kadibo tu thonne. Liangmai Naga Baptist Association haitadi nangniu pum chalungsa khaijiu thainai haibo Namdilong Kanglatongbi ga LNBAM gu Sub Centre Church hai donsu khaibosu thainai natu kahumbo ky kasanbo thiulujiu, pabam kasanbo, pazan kasanbo, chaky kasanbo thiulubo kumjiu, thainai natu thonne chunwi-e chiujiu, phumling maidungniu chunwi gu pipad karingting pakhiangna, lungchun pakhiangna, naleng kasanbo rathakbo chiujiu kadpad khai-e. Thainai kadpad khai mibo rathakbo haisiniu Tingwang nagu chamkeng kapiumai gu karingting ga, Tingwang leng pipad lumaidung gu karingting donwi-e chiubo gu karingting hai, haibo LNBAM Sub Centre Church gu ministry ga, Tingwang tingthiuga chamai sang sangtu siupuina npuiga jukhaijiu, katikhaijiu, kikhaijiu lungraleng, pipadbo gu thoidam lungwi singkhiudi pisan khailo. Thainai wangbammai mathiunadi nagu jang dinne thainai. Haikumbo chaky kasan kawibo, palun kawibo, pamai kakungbo, masanbo ratha bam thiujiu, kanngoi khai mibo kumjiu, phumling maidungniu chunwibo, chunwi tingna gu kanngoi khaijiu nangniu thoikhai raleng chiujiu, hai pakhiangna si Tingwang Nahpiu Jesu Khrista zan gasu kumkhaibo-e. Amen. LNBAM Sub Centre Church, Namdilong, kumbo ky kasan thiulubo gu, kadgut khaibo gu tinrang ga, padam lukhai raleng khaijiu bammai mathiunatu, LNBAM workers khatdi kikhonmai malin thiujiu chunwibo salam pikhai-e. Thainai kumbo ky LNBA gu phumling gu charaky ga ngaodai makbo, widi wi kachangbo, widi wi langbo, kumbo ngaokhaibo tingga pachun wichang wi-e. Aliu Liangmai jat hai siamjiu bam sandi Tingwang niu lungsa khaijiu 1923 kum, haichiujiu Khrista tu lukhailu, tuhoi 98, Christianity Liangmai chiujiu takumjiu bamme, takum 98 riak skiu dasat, chiujiu kating sui tingkhangjiu bamme. Association haidi jengtung 14 kana hiu 1974 kum chiujiu lingsu khailu, tuhoi 47 years chiujiu takumjiu bamme. Association lingkhailu saidi aliuleng leaders kawi kawibo Tingwang niu pikhaijiu, haichiujiu tingkum hai, atai chania takumjiu bam malungga, haikumbo kawi kawibo LNBA gu phumling, LNBA Association hai muisan khangbo chiubo hai ngaokhai tingga machun michang wi-e. Haichiujiu de jeng gasu kumbo hai muisan khangjiu bamlo chiu-e sai aliu gu retired leaders thiujiu bam maidung kang thiusanjiu thainai aliu gu wangkhai tangjiu bambo Reverend Z Mairinglungbo Newmai, wana LNBA gu association wisan khang raleng administration lam tadi nde chaki thiubo infrastructure pageng kabambo pana chiujiu dontu khailujiu, pagu retirement tangjiu, haichiujiu tadi bam tadi, tuhoi aliu wanglan maidung kang, pagu taliu khaibo gu pikeng, taliu khaibo administration ga luisan khangbo tingga, Tingwang niu thoidam chiujiu daosanjiu bamme. Patu di thonkiu-e. Sigasu tuhoi LNBA gu president thiujiu bambo, vice president thiujiu bambo, panai hai dynamic thiubo, chalad chalui dinboga. Panai niu chalad chalui din bam misira, mamik di kakhip nang lakjiu, siudi lu nang lakjiu, suma dynamic thiubo leadership. Vice president, president, vice president, abang maping gasu chiujiu tuhoi Dinjiu bambo aliu gu present workers, LNBA workers a mission khangjiu bamme chiubo pachun mission niu chiujiu raijiu paopa phi-e. Chiujiu takumjiu bambo lungga LNBA gu progress hai wisan khangjiu chiujiu bamde, thainai di haibo LNBA Sub Centre Church kumbo kumbo ki within 8 months, 8 months di tang makge. Sibo lungga kumbo ngao wi mibo, wi kachangbo, kumbo chiubo lungga hai Tingwang gu thoidam me. Association, LNBA gu association hai chiujiu wisan khangjiu bamme chiubo maichun wi cham chiujiu paokhai-e. Aliuniu si-e, Nehemiah niu just 52 days lungga Jerusalem gu kareng wachiu khat dibo haichiujiu rengnoi lu-e. Nde jeng gasulo chiusai, Tingwang khuga kakheng thiubo, chunchangbo, mai hina chiujiu Judah mai Israel mai tingga pagu part patun patun ga lungwina lukhai jeng gasu, chamai half dozen na chiujiu akhe jiu bamme, half dozen na chiujiu kareng reng jiu bamme, patun patun, maipui mai tadlo, maipiu mai tadlo, namai tadlo, akhangmai, kampao tapemai simakge. Chiu patun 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 ga, just changam kamkhai tinggasu, just within 52 days lungga chiujiu Jerusalem kareng dichang mahai chiujiu rengnoi lu-e chiubo aliu ngao-e. Sisai kumjiu thainai tingmik di, aram namdi luangga bammai, LNBA gu Sub Centre Church ga bambo members mai mathiuna, chiujiu building committee gu chairman, pastor khatdi mathiuna, maipui maina, akhang aliumai, namai, katingmai, kampao tampemai mathiuna padam khai peng gasuna, haibo kahumbo ki ngaolang nangbo, tamsinjiu ngaopambo, palun ngao wi mibo, wi kachangbo hai chiujiu aliu thainai dedicate thiulubo hai machun kachang wi-e chiubo hai mathiuna suangga chiujiu dinkhai-e. Chiusanjiu thainai gu theme gu ladkeng siniu delo chiu-e sai, a house of blessing chiu-e. Tuhoi, Liangmai jat hai siamjiu bamniudi Tingwang gu lungsa hai pariak chakamnajiu bamme. Chiujiu Tingwang niu katheng kadimai di wajiu khatdi chapad sandi jiu bamme. Chiudi aliuniu maningbo, aliuniu machunbo wangtang lu makkhai-e. Nde jeng gasulo chiu-e sai, house of blessing, haikumbo charaky kawibo thiukhaibo hai thoidam daobo ki-e chiubo aliu sitang makbo jeng gasu tuhoi aliu Liangmai jat Tingwang niu pagu lungsa hai pamalan thiu makjiu pikhaijiu bam tadi, Tingwang gu thoidam haichiujiu aliu luchang makkhai-e. Nde jeng gasulo chiu-e sai, haikumbo kahumbo ki hai house of blessing, haibo kahumbo ki hai thoidam daobo ki-e chiubo aliu sitang makjiu, haichiujiu haikumbo gu ignore thiubo peng gasu tuhoi, aliu niu chunbo di katheng kadimai, wajiu khatdi chapad suibo di bamme, didi chapad lu makha bamme. Sijeng tu thainai niu thoikhai nibora, haibo ki chiusai, tuhoi Delhi gadi LCF bamme, Liangmai Christian Fellowship bamme, Bangalore gadi bamme, Ndeng Deliang di bamme, Liangmai Guwahati gadi chiujiu Liangmai Fellowship bamme. Sai tuhoi UBC Tamenglong gadi chiujiu Centre Church kumbo bamme. Sai Zeliangrong Baptist Church bamme, Ndeng Deliang di, haichiujiu Makuilong di lamdi haichiujiu phuijiu bamme. Chiusanjiu haigadi Namdilong LNBA Sub Centre Church chiubo hai city ga bambo church kadibo khatle. Chiujiu aliu Liangmai niu haiga Ndeng Deliang ta khaijiu tadi, haikumbo kahumbo ki hai Tingwang gu thoidam daobo ki-e chiubo aliu mangai kham makra. Aliu mangai kham misai aliu kikhun ga wa thoidam dao lakge. Jengsu thainai gasu sujiu, haibo kahumbo ki hai thoidam daobo ki-e chiubo aliu sisan lujiu, chiujiu aliu takhaijiu nde, Delhi lam bam tadi, Guwahati bam tadi, Bangalore bam tadi, Tamenglong bam tadi, haiga bam tadi, Kanglatongbi ga bam tadi, Ndeng Deliang tajiu bam tadi, kahumbo ki hai Tingwang gu thoidam daobo ki-e chiujiu aliu lukhai lujiu, haichiujiu kahumbo ki ga aliu wangjiu thoidam lusan khe. Chiu-e sai, within 4-5 years lungga chiujiu aliu Liangmai haidi mai gu jat kumjiu kakubo satga chiujiu aliu lunglu sune chiubo cham hai maichun bicham chiujiu thoidam nang thiu lungga dikhai-e. Chiukhaijiu mong thiu lung pria Tingwang niu thoidam khaibo thiu milo chiu-e. Aliutu kadambo Tingwang tu raiboga thonkiu-e chiu-e paokhai khe. I aliu Lianglad thiujiura thonkiubo haise kengjiu dilam mine, lamra aliu gu pastor niu di di mine, ana aliu gu executive secretary niu di wijiu dinkiu mine. Thonkiu-e, wangkhaijiu bambo haibo dedication program leng jeng gasu, aliugu association gu member, leaders maidung, khatdi association lungga pastors thiujiu kabammai, chamai kengtu wangkhai jeng gasu, maichun wi-e, thonkiu-e chiubo haise, kachunbo cham thiudi dinkhaine. Dinkeng na mine, chiudi paniaboga sai, aliuniu chakhuang thiujiu bambo, aliu khuan si kamakmai, nkimai, di katheng dimai di wanglam jengsu, dun khatdi dinkhaine. Ngasigi sanggabogi dedication ꯒꯤ program ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯔꯕ, respected ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯦꯛꯃꯥꯏ ACꯒꯤ MLA Dingo ꯃꯁꯥꯃꯛꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ, program ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯥꯎꯕꯤꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯑꯩꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯕ, ꯍꯔꯥꯎꯖꯕ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯔꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ex MLA Biben Singh, ꯃꯥꯅꯁꯨ ꯃꯁꯤꯒꯤ program ꯑꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯆꯤꯟꯕ ꯃꯥꯒꯤ program ꯃꯌꯥꯝ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ program ꯑꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯌꯥꯎꯕꯤꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯁꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ, ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯪꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯪꯂꯥꯇꯣꯡꯕꯤꯒꯤ ꯖꯤꯂꯥ ꯄꯔꯤꯁꯠꯀꯤ member ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡ ꯕꯤꯀ꯭ꯔꯝ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯪꯅꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯅꯁꯨ program ꯑꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯆꯤꯟꯕ ꯀꯌꯥ ꯀꯥꯏꯊꯣꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ program ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯎꯕꯤꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯅ ꯂꯥꯛꯄꯤꯔꯤꯕ respected ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯇꯩ ꯑꯇꯩ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯤꯁꯕꯔꯤꯗ ꯂꯩꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯕꯖꯔꯕꯣꯠꯇ ꯀꯗꯥꯏ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯕ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯤꯡ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ, ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯤꯡ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯄꯟꯖꯔꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ program ꯑꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯌꯥꯎꯕꯤꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯂꯥꯛꯄꯤꯔꯤꯕ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯄꯨ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯕꯣꯔ ꯄꯤꯕꯤꯕ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ, ꯊꯧꯖꯥꯜꯄꯤꯕ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯦꯜꯂꯞꯄ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯑꯩꯅ ꯀꯣꯛ ꯅꯣꯟꯖꯔꯒ ꯍꯥꯏꯖꯕꯅꯤ꯫ Liangla thuila mine tura. Liangla thuila mine mai kile thusi mak jeng yo. Thiu mao pai sai. Mai nui rap jeng di thingtheng lane, kasibo keng point tha thingtheng tara point. Wan kiu e, anai, Namdilong LNBA Sub Centre Church chiubo haise, theng mak khabo-e, i pating theng tura di lakge, puan lung theng lakge. I committee gu chairman thiubo chiubo haise, i wi makbo-e, i church gu leaders mai, member mainiu malum khaijiu, chiujiu 2018 March manai aliu hai annual madui ganiu aliutu committee leng kada khaijiu aliu hai thiujiu changam kamsa hao-e, thiusa hao-e, chiujiu changam kamsujiu thainai aliuniu kamsubo chiubo se rangkang di 53 lakhs atlo aliu aruang niuboga, so aliu leng chiujiu rangkang lakh ringniujiu sumkiu haise aliu leng chiujiu aliu damleng pikhaide. Sichiujiu sibo lakh ringniujiu sumkiu seniu aliu haise thinlujiu changam kam khangbo tingga, anai haichiujiu kamwang-e sisi niudi wangtang lulakjiu aliu hai jat katam katamboga aliu fund haise dechiu kamralo chiujiu aliuniu kamsubo tingga committee maidungniu service maidi rana chalungsajiu aliu church ga service government gu employee haise mai tai sanjiu bamme. Simaidung khuga di aliu kha mak dao lakge chiujiu service mai hina khuga di aliu chiujiu kha khaira. Achiujiu aliu kamme, sigasu di wangkhai-e, aliu gu source chiusai sigasu de. Sigasu house share chiujiu aliu rangkang hai sangkhat siniu na kathubo, tam kathubo chiujiu aliu house share le di aliu sapa ngam bamsu-e. Saokumai, kabammaidung, rangkang sang kariu di pipad mai bamme, sang mangiu di pimai bamme, chamai kengjiu chiujiu piwangmai di bamme. Sigasu aliu kikhun kikhun ga khatdi individual ga faith promise haise kam madao lakge chiujiu aliu dinwang tingga, saokumai niu rangkang lakh 2 piramai di dinkhai-e, lakh 1 piramai dung di dinkhai-e chiujiu rangkang sidi kengjiu sichiujiu chara zan gasu faith promise di kamjiu chiujiu tun tun lamsa chiujiu piwang khaijiu aliu rangkang haise khamdi lu-e chiubo haise thiu khuga chiujiu i tun ha dinkhaine. Sichiujiu kam wangbo, kha wangbo, rangkang siniu aliu rai kasa maga de thiu ralo chiujiu aliu paphung leng haise. Haichiujiu dinwangbo tingga kaphung haise point rias kiujiu ne kiu-e, 92 point ana aliu radi haise point rias kiujiu ne kiu-e. Haiga se aliu rangkang lu paman thiujiu pi kamibo siniu kaphung manse 76 lakh 12,000, 76 lakh 12,000 haise lakh riak chania charuk thiujiu sang kariu ne chiu haise kaphungman leng chiu haise chiujiu phungman pi mibo-e, phungman maliang. Sigasu aliu chaky haise thiu mak dao lakge. Aliu kalura chaky thiu raleng, church thiu raleng, rangbo makbo-e chiudi Tingwang niu aliu lungchun di kasu khaibo kaphung haise lulo sai suine. Haibo gu border haise fencing kamkhailo chiusai suine. Chiujiu aliu maning bamniubo-e chiudi July, 2018 gu July ga haibo border haise aliu fencing kamlo sai ai kam mak dao lakge chiujiu kamsukhe chiujiu gu foundation haise kamkha chiujiu pasali pasali chiujiu Tingwang thainai loikhai katangboga Tingwang niu aliutu khakhaijiu bamme. Siga haibo ky kathiuboga pagu material khatdi mistri church khiangna wimibo sai 45 lakh 500. Lakh taijiu mangiu kiu, kai mangiu, haise haibo ky kathiuboga haichiujiu khai mine. Chiujiu kaphungman nai charaky thiubo gu ne khai wangsai 12 crore, lakh kariu khat kiu sang ne jiu kai mangiu, lakh makai khat kiujiu kai sang ne jiu kai mangiu haise pakhiangnaga haichiujiu khai mine chiu ai niu khuga sikhai-e. Chiujiu i kase di dinkhai lani bo bamme. Local maidung, aliu church member maidung tu khon kiura keng bamme. Palo pastor di pachun sajiu pa characham dinkhai mibo-e. Anai khang ne leng pa pachun sa khai mine. Pa pachun sa maniu sai i achun sa rabo-e. Thainai charaky thiu khangbo chiubo haise aliu maisuang habo, bamme. Rangkang haise aliuniu expect kam kum makbo. Kalu kikhunbo house share khatdi service maidungbo, sigasuniu faith promise chiubo sira chapchajiu maidai kumsai report ga aliu zan khailu kambo-e. Chiudi si kamakbo, charaky thiu khangkap chiu tingga, khang mana di si makge, liu mana di si makge, paleng paleng pagu pagu kangambo rangkang si chiujiu, pagu pagu donate thiujiu phungwangbo haise thainai ra din lakge. Aliu danai ra church dedication nai faith promise ramai dede ramai se list kamlu haiga haise mai mathiu khuga lengkhai raleng chiubo plan kambo-e. Chiudi tuhoi piwang tang ramai di samai kengjiu bamkhai, piwang kamak mai di kengjiu bamkhaibo-e. Sijeng gasu tazan se aliu list kamjiu bamme. Haibo saidi piwang lana keng bamjengniu aliu gu duty se close kam makhai, aliu gu chapter khat ra thainai chiu loikhai-e chiudi mali kabambo di kengjiu bamjeng gasu sibo gu se aliu kamtang makbo-e. Mai hina kiam khaijiu mane chiu dinkhai. Sigasu youth maidung, PYF maidung tudi maisuang kahabo-e. COVID-19 gu pawan tingga se suan te chiu mak gasu wang charaky phung haise chiujiu chamai khamkai khang samlu chiu wang chaplujiu chiu dede awajiu dede kamjiu bammi bammibo. Achiujiu kalei piu maidung di pung tachat kaba tachat kumbo piu dasai, patin palam si makjiu wang chiu tao ting tao ting wang nai machang achiujiu changam kam khangbo tingga, thainai ra aliu committee maidung ronna changam kamkhe chiujiu dinkhai sai, sibo champao chiu dasai kalei maidung di khangmai di liumai di chamai si wanglo chiu wang wang kamsu. Sigasu changam kam matingga te kalangbo se nai machang khangkhat kinamai akinamai niu thainai ra te chaga langkhai rabo-e chiu. Aliu changam kam nase te kalang te langkhaibo nensa tarua chiu raleng sa khaibo chiubo si aliu secretary khuga list kengjiu khai bamme, si detail hai Tingwang ta lakge maisuang habo-e. Changam kamsubo tingga aliu committee gu rangkang phuipad lujiu sa sa makbo-e. Committee gu rangkang gasu aliu tei thiu makbo-e. Changam kamlak chiu tingga thainai ra kinamai niu tei langkhai rabo-e. Thainai ra kinamai niu sa tarua sa khai rabo-e. Hai kathiubo si nai machang wa chiujiu kamwang kam chiu tingga maning khaijiu maichun wijiujiu maichun kasabo kengjiu bamme chiubo si paopai khai-e. Chiujiu i kengjiu di lakge. Chiujiu Women Society maidung paliudi paliu chun wutjiu kakheng kathiubodi haibo raky thiu raleng jeng gasu nsuan kakheng kathiubo group ditu haichiujiu tanjiu kheng thiukhaibo peng gasu maisuang habo-e. Iniu maningtao-e. Wi Jerusalem gu church thiubo tingga Israel maidungniu rangkang chasen chalan mane pagu matron ramai phungwangbo tingga committee maidungniu suide mane phungwang talo, rangkang sen chalan niu bui mine, pi wang-e, pi wang-e chiubo si mai mathiuniu si bamme sikumjiu thainai maisuang kahabo-e. Ngaokhailujiu achun di sabo-e. Chiujiu aliu chaky haise wibo gu makge. Paman maira maibo kumjiu crore maksai lakh pajiu kawijiu kathiubo ky makge. Aliu rangkang hapsai suijiu kamanlaboga charaky thiurabo-e chiujiu kamkhangbo tingga mai mathiu gu nkha peng gasu aliuniu rankhai kabambo riga changam haise kamsan khaijiu thainai dedication katang haise kamwang khaijiu bamme chiubo haise thiubo paopai khai-e. Sigasu PYF maidung, Men Society maidung, Women Society maidung, pagu pagu society lamsu rangkang tadi potpad Thainai ra aliu youth maidung changam kham rabo-e, maksai men society niu changam kham rabo-e, women society niu aliu changam kham rabo-e chiu haise. Haichiujiu paliuniu pating danglujiu changam haisidi kengjiu kamkhaibo-e. Aliuniu tensubo tingga maisuang kahabo khat dinkhai khai. Committee maidung khuga di, ari arabo di, wadi habo jiu, ngam kamsubo tingga, nang de chiujiu haichiu kamlo maksai haichiulo chiubo di, nang wang mari-e, meng mari-e chiubo di, khat khat tu aliu committee maidung khuga di, ari arabo na di, kat di di makge. Khangliu maidung di, wang changam kam tingga chiu, matha matha chunwi chunwijiu, tienlubo chiubo haise maisuang kahabo-e. Aliu tensu chiusubo tingga, changam kambo tingga, absent majeng gasu, wang mari majeng gasu, haichiujiu aliu khat khat tu, chakhuan chara di, dinkhaibo di, chiukhaibo di, aliu peace ga mailad dijiu, chunwi chunwijiu, wang mari bamdi wida wida wangkhai chiuda, thoi chiuda, thoi chiuda, kamsi mak bamdi, kamsida, kam wida, kam wi, haikumbo gu Tingwang gu miracle, Tingwang gu haise maisuang hai chiubo haise chiujiu haibo-e. Chiujiu kanamboga donor maidung gu list di aliu khai bamme. Chiujiu local maidung khuga di kanambo chiujiu dinkhai kanibo niu aliu haibo saidi aliu changam kengjiu committee maidung tengkiu lanra bambo-e, si pakhiangnase tengkiu loilo-e sai, aliu donor maidung lui tulo di makumjiu, chundijiu wa hina, mane bam tadi, tasen chalan bam tadi, lede bam tadi, pikhai kabambo, tingkhai bambo hinase aliu mangai makjiu, mai hinabo list sidi aliu taliu khaira masa khaira kadin bamme chiubo haise, kadun machang thiujiu aliu committee gu sailamsu, iniu chiudi mathiu masuangga dinkhaide, kengjiu dinra bambo-e chiudi i tacham din simak jeng gasu haigasu chiubo khen tane, thank you. Thainai aliu LNBA Sub Centre Namdilong ga, aliu ki kasam mathiu kalubo gu program ga, program committee mai, khatdi tu aliu association lam sa wangjiu, i wadi kamakbo, atu, haibo kathoi cham dinra khai kabi jeng gasu, paliu thiujiu kam chariu-e. Paliu kam maningbo din wangtang wade atu khai bi jeng su ira asan wide, sini, khatni ga chiujiu, aliu ga di tingkha raleng kamra mine. Aliu mathiutu thank you-e. Agu church sailam gasu di, aram wang church sailam ga family lam gasu di, aliu mathiutu haibo program khai kabi jeng su, sin thiubo, chiuna sam bai. Bible ga, luna Nehemiah, aliu jani dinkhai mine, Nehemiah ga, madai gu, kariu sinia piuna pa kaisa niu ngolune. Chaheng khalam aben dinne, khalam ni changam kamjiu Jerusalem gu kareng thiujiu-e, chiujiu Bible ga ngolune. Thainai, aliuniu karangbo si, ainiu karangbo si, kam kalubo situ chamai ku-e. Paniu karangbo si kamlu kamakmai chiubo situ chamai chiujiu kumak. Maipui lungdi adajiu, adalui mak katiu, adalui kamakbo pui si, maipui si makbo. Takum khat, chaphaida kuangmai bamme, tani kada dangdui lakjiu, rum khat liang bamme si, chamai makbo-e. Maipiu lungdi paky thiujiu thiulu kamakmai si, chamai makbo-e. Chiudi, aramai, thainai, Namdilong mainiu, haikum mangam kam kalubo sira, piu ni kaji-e, char kaji-e, chiujiu tu-e, aliu, paliu ladkeng chingga tingga ngaolune. Siniu aliu Christian mai gu ngamkamra, halujiu bamrabo chiu. Halujiu bamrabo chiu-e aliu gu mission aliu ngamra. Bamlujiu kambo gu makne, halujiu, rangkam khat lu lakh kariu lakh makai lakh tai chiulu kamra. Halujiu bamrabo-e, government gura bamlujiu na chiu leng kamrabo. Lakh kariu maksira, lakh kariu se deni di dak thiu, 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 mana lu tuang kara le, profit leng kambo. Chiudi, aliu gura lung ma zero balance kara, ai, tuang leng kambo. Maisuang ga mai siniu, haitu changam kambo se, halujiu bamra kambo se, asuang ha ma haise, committee mai, church workers mai, building committee mai, paliu pi thiu chang thiujiu kamkhai bam talakge chiujiu maning-e. Chiujiu, haikumbo se, ji dadi tu, ji kawi si ma bamrabo-e. Ji dadi haibo building plan, rangkang daorabo pui, nde, nde mani wangbo-e, aliu di committee thiujiu, rangkang keng, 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 tu leader thiujiu, church ki kathiubo, association gu, rangkang di central piubo si, Christian leader rabo mangam kachang mangam si, halujiu bamra kamjiu mangam thu-e. Thainai nang pikhai lama, din ngui karabo si. Hey. Hey. Ngui karabo ga haina ki mene ja kitane chiujiu, alung ama kum sui mene, hana pi de de nalo. Thank you, thank you chiura ma. Pikhai de chiura ma, pila chiura ma, kheng man chiu chiura ma. Maniu tangla siniu rangkang kakhengbo se aliu ngam. Siniu Christian workers mai, action worker maidung kani ngaosai, kheng kamai maidung, kheng kakiu maidung aliu pu-e. Chiudi, thainai, halujiu bam ram ngam kam matingga, aramai, Namdilong mira, changam success thiujiu kam wi, kam lu jangsu, naliu mathiu thank you-e. Haise, haikum ngam kam kalubo si, leaders mai, committee mai, paliu chunkhai siakjiu, chara nai, paolujiu, changam kam wangtang kalubo-e chiujiu, naliu ngam kam wangga tingga, maichun wi malu-e. Malalu, malalu, wi san chiu delo. Second hand malai tan, pariang tan. Second hand ga mala di mala. Thin thin katheng, kensi ma. Namdilong gu church ra malalo, sanlo, wilo. Mala di mala. San di san. Chapui ga second hand ma. Aliu gu ra mala, mala ma kung di kung, second hand ma tu wi di wi ma. Ram mera wa season ni pi changam kam di wi. Siniu thainai, haikum ngam kam rabo tingga, daoraleng phiubo tingga, plan kamsubo tingga, saosiniu papi thiujiu kam ralo chiusai, tuhoi kamlui ra nui bamme. Chiudi hao kasubo tingra, ndasi bamjung lai ga na haojiu thainai lui kalu chiubo sira, chahiujiu chaigu chakia chiu chiu wi chiulu chiubo sira, asuang kahabo miracle khatle chiujiu aliu di lu-e. Siniu haikumbo kyga aliu ngao, Tingwang niu kumdao lu chiujiu aliu sanmi. Naliu khuga central committee mainiu demand niu khejiu pikhai kanu mai, naliu chunwi makma, haibo bang, haibo lui, haibo rapen, haibo gu chagan ramai, haibo chi ramai, singmai ramai, paliu chunwi lak ya. Niu ngao aunty nang kha kha bo. Sir niu pikhai na. Chiubo raowijiu. Hui singmai ramai, kangkha kadi, sir niu pikhai ma, kang na pikhai ma. Hui nadi chiubo nang pikhai kanu masira, sanwi su-e. Nakyga wang tingga, haibo tu kang, haibo che kang de. Chami na, apiu niu pikhaibo-e. Haibo kisi, nang niu pikhai. Sichiu bam kara pangam nang kangkha ya lubo-e. Siniu chara kileng, paliu chunwi donation thiu hai kanu masira. Aliura, wa maningtao ma dadi, naliu ngam kam haise. Haibo thiukhaibo nia pakhiangna, pipai khai kanu maidung kangse, dejiuga paliu sanmilo. Naliu phuipad kanu masira naliu kuru wang nai lamai ne. Chiudi, haibo raky kuangmai hina se, nang ngamkam nagu bensen nagu senlan khai kanu mase paliu chunse niu thuonkiu-e chiujiu dinbam mibo-e. Siniu, thainai, iniu, aliugu point gara, halujiu piuraleng kam khat. Nia sai, chalui compose khat, kam karing. Mai khang na se, aliu kumjiu pali keng mi makang, kasao thiu mi makang se, khangla pi ngao de, khangla pi suma, anai chalui kam karing, compose kam karing chiu mine. Idi chalui compose kam kam mai chiu na suma wi makge. Chiudi ne, anai compose kam. Wi maliu si mai ma khang ga tu ma sa. Tin table anai chalui compose kam chiu pra ko di mi. Anai chalui compose kam lujiu. Haibo nai competition kani. Saolui ni di ralo. Kam mi. Pai ha mine maliu ma pe ai tu tiu kam maliu competition kam la mine di mi. Chalui kam si piu se. Chahiu si, da katim gu, chapi ra, lori ra, kasing ga ne, chapai pe lu king king mo. Chahiu sira agu chapi ye. Chagan sira agu tulum agu marble le. Chapuang sira agu ngei ni pui ye. Keilu za ana, nai lang tira kam lam le. Chagan lang tira siang, gan siang tira ti sira poi ni ga lang mo ye lang kasi bo. Ana nai tira tu, chahiu tu pu chapi gu nung, chagan tu pu marble tulum gu nung, chapuang nung ngei pui gu nung. Pana nai lak chapuang tu gan siang ti bamme ti ne ne. Na pi so ha mine. Paliu si ma pi za. Hai, ti mine. Nai kam zang bung su. Ting kadi kadi, chiu hai ta ta. Ting kadi kadi, chiu hai ta, wa, kam ba salam. Telang di, ting kadi de panao si, da kating bi kira, kungga, akungga pa telang, panao kungga thao, siu thao, ke pali, ting kadi kadi, hai ta ta, chiu panao pi de, athao tung tung ang chiu. Thao tung tung ang le, ya, pi yo, nang di kam de. Ting si asing e, kadi si azi ye, ana nai si sua nai si pia men si chiu da ma. Ting asing e, kadi si azi ye, Jesu ana nai si pia bom. Amen. Amen, amen, chiu mo. Ting ting, chahiu si, papi ye, chagan pa tulum e, chapuang pagu ngei ni pui ye, lang tira la, anai gan siang tira kam bamme, chiu kina maseng ga. Param ya, kuyo. Hana ni ra param la su su me di mane. Na kha su. Na kha. Kha kha. Wa, kin mo, ting ji agu siu gai ne. Di mane. Kadi ji azi ye. Ana nai ji ada ji pia ne. Wa. Ting ki lung ki ga, chagan ni bam, chahiu di bam. Kadi ji na, kan di pazi mo. Nang ra tizu nang ko tu ra, wisi kumu ni pasi na ma kam ma na. Si sao na sao bang hani lo. Padao hani. Thainai ra ki tiu sao bang hani lo. Ni umai sa ki bang hani kanu no. Siniu, ni mai pui mo support ne, lui ki tiu ting kadi. Pui maidung tang si pui mai wi ye. Aliu, paliu kina lam sa ke ke ke. Aliu, bai pui rom lo, lo, lo. Dejiu wi lo, naliu lo ram paliu chuniu ram me tiu si ne le mo. Paliu kina lam mai paliu lo, chang chang sa bam me tiu le, niu gu support niu, naliu kha pe hai ba ki thiu lo de, chiujiu, aliu chun ki mo si. Dinkhai, dinkhai ni ra, hai si support thiu na lo se. Aliu mathiu niu, thiukhai bin ki de, aliu chun ni se, haibo church si. Wadao khai khatdi salanbo Tingwang kadih wang bam makde. Akhang madi, aliu madi, maipui di, maipiu di, mathiu warang haibo raky se paliu kam mawijiu bam khe. Taheng tinjiu, chari thiura khunjiu wang tadi kane, changam na kamjiu, Nehemiah niu pao kamliu kumliudi kakheng kathiubo jaolujiu haibo ky thiuliu liu gasu, naliu ngam kam wijiu Tingwang niu thoikhai haisuang kiujiu ngam kamnambo phumling thiu milo chiujiu, wan pikhai, thank you, thank you, thank you, thank you. Thainai aliu phuin chamrabo Bible bammi sai, Genesis chapter 28, verses 10 to 17. Genesis chapter 28, verses 10 to 17. Chabang cham padum 28, karoi 10 ganiu 17. Kapi riga raokhaibo, Bethlehem, oh, sorry, Bethel ga Jacob niu pamang manbo. 10. Jacob niu Beersheba tu phutlujiu Haran lam tadsude. 11. Naimik gutmiboga paniu kabam khatga wangjiu siga pa rijiu thiukhaide. Paniu tatukang khattu makhum lujiu jikiu mide. 12. Sichiujiu jikiuboga kadih gasu tinggen tangbo tasuan khat rakhaibo khatdi sibo riga mazadung siniu kiukiu khangkhangbo pa mansude. 13. Khatdi sibo riga Rapiu chapbambo ngao-e, sichiujiu pakhuga dinne, I hai Rapiu, Abraham nai Isaac Rawang si-e, tuhoi nangniu jibambo kadih hai Iniu naleng khatdi nakaikikdung leng pikhai dinne. 14. Paliu hainiu kadihga buiniang kumjiu kengpad rabo-e. Paliuniu paliu kadih hai ke machang disan pad rabo-e. Sichiujiu napen gasu khatdi nakaikikdung pen gasu Iniu jat hinatu thoikhai bine. 15. Iniu natu maluang khai bine, khatdi nangniu tadkhaibo bam machang gukhaijiu haibo kadihga natu phuiwang lankhai bine. Iniu nakhuga ladriat khaibo hina kamtan maktheng Iniu natu phutkhai lakge. 16. Jacob niu bangsu lujiu dinsude, Haiga Rapiu bamme, pa haibo bamga bambo-e, Iniu patu simakbo gu-e. 17. Pa pingjiu haichiu dinsude, Haise Tingwang kisiak bamrabo-e, haise tinggen renglut lekhaibo bamsiak rabo-e, si Tingwang ladkeng. Masanbo, chamriat kasanbo, Ephesamai padum 2, paren 11 ganiu 22 tang. Ephesians chapter 2, verses 11 through 22. Ephesamai padum 2, paren 11 ganiu 22 tang. Sijengniu naliu maningtao lulo, dara Jehudi mai paliu ronna chagi rongmai-e, chiujiu kumaidung siniu naliu kengmai situ chagi rong kamakmai-e, chiujiu kubamniu-e. Sibo tinggara naliu Khrista khugasu tamsin bamniu-e. Naliu sangmaidung thiujiu, khatdi Tingwang niu kadakhaibo mai thiu makjiu, khatdi ladriat khaibo gadi naliu dam hajiu bamniu-e. Sichiujiu naliuniu agunbodi hajiu naliu lungga Tingwang kahabo kumjiu lungbamniu-e. Dara naliu hai tiu changjiujiu bamniubo-e. Chiudi tuhoira Khrista Jesu pen ganiu naliutu juwang mana khai bide, haise Khrista niu saikhaibo jengniu-e. Palamra Khrista pakum siakniu Jehudi mai nai aliutu khat thiukhaijiu agi-manaibose pikhai bide. Papum siniu kamtam bambo singbeng situ kampang khaijiu nia situ khat pithiukhai mide. Sichiujiu paniu nia situ pakhuga kasanbo mai pithiukhai raleng agi-manaibo thiukhai mibo-e. Paniu singchai riga saikhaibo siniu paliugu mikrebo situ kamaha khai-e. Singchai siniu jat nia situ khat pithiukhai lujiu Tingwang khuga phuiwang khai-e. Sijengniu Khrista niu wanglujiu diujiu bambo nkengmai naliu khugadi, najiu bambo Jehudi maidung aliu khugadi agi-manaibo kawicham dinron khaide. Sichiujiu Khrista jengniu aliu mathiu, Jehudi maidi, nkengmaidi, papiu bamga hiupuina khat pen ganiu wanglura suikhai mide. Sijengniu tuhoira naliu kadi katam maina lung maksai, sammai thiulan ta mide, tuhoira naliu hai dikunmai khatdi Tingwang kikhunmai thiu mide. Sichiujiu Khrista Jesu niu kamik gu madanbo tiangdi thiujiu, naliu hai ladlang tadmai khatdi phaimiu kakungmainiu kaphung donkhaibo riga thiukhai mide. Pa hai chaki thiukhaibo mania hinatu palun piwi khaijiu, khatdi thiu aruang khaijiu bambo Tingwang khuga masanbo raky kakhai mibo si-e. Patu khat thiulubo gasu naliutudi maidungtu pi aruang khailujiu, hiupuina pen gasu Tingwang lungrabo bamleng thiukhai mide. Masanbo ladkeng kenpadboga thiukhai mai mathiu riga Rapiu niu thoidam kadibo pikhaibo thiu milo. Ihan hanbada, Probu Jesu Khrista gi mingdagi LNBA miyam mut silaga, LNBA Sub Centre Church dedication program ga lakpiriba miyambu welcome tawjari, salam kajari. Tudup hainung eikhoi local MLA, ex-MLA, dignitaries, special invitees, miyamgi thakta Isorna voter pibo oisunu. Eikhoi local language ga isi tare, miyamna lakpiri. Nthainai, LNBA Sub Centre Church Namdilong haise, tingmik kawibo thiujiu aruanglu hai, kadambo Tingwang niu aliutu lungsa khaibijiu, thoikhai bijiu, kumbo aruanglu-e kachiujiu aliutu aliu chunwi bamme. Church haise thiura di dinmakjiu foundation or plot haise lura nai chariu si pa malan chariu de. Laluni puiana di haibo lamga study thiujiu, kamsang kamjiu passing kaluga dinkhaibo. Chiujiu kaphung kalu ronna ki thiu hanglan raleng daojiu thiubo haise asuang khabo-e. Thainai, a house of blessing chiuse, haise Tingwang niu pikhaibo rakang khalu thiulu-e, aliu makge Tingwang thoidam pi-e chiubo se dinpaibo-e. Sigasuniu haisira Tingwang gu-e, aliu gu makge kachiu kam masanse mai hina khuga madu paibo khatle. Thainai, aki puni idi gari thibambo rakang-e, mai gari khai masuang-e, chiudi Liangga marriage program ma sinam tami. Isai ya mo gari thidi, i driver thimsai mainiu, officer thi tara hami, sai gari drop kanami. LNBA maidungtu, i madam di mibo-e. I LNBA worker retire thiu mi se atu concern palam mi di, palo kiu lamga, aliu gu centre church pastor da, nang thaida atu huma da laga thi palu-e. Palu ga tadi aja mi tadi ga, na khat masung ga, nang LNBA centre church gu gari tara we ti kam da le. Chiujiu ya lu thiu, tingkang sai, sai mi wat thiu mi sai sijiu, local church tu concern thiujiu khuga bam mine. Paliu di atu concern thiujiu, LNBA head office lamga atu din makga, LNBA centre church lai kam de. Chiujiu thainai haibo gu, LNBA sub centre church lera wan hai tadi. Centre, LNBA sub centre, or LNBA centre sibo, centre title gasuniu, LNBA centre church, kubam maidung di mani karen ni. Aliu khang kari wabo-e, kari nia thi wabo-e. Aram kalai musa si kari khat ku hai arena ram pikhai si-e, makumbo hai. Chiujiu, LNBA head office gu changam suang, LNBA centre church gu member khat thiujiu, haibo sub centre church gu, i concern thiu diang mane kachiu siniu gu adin tao haibo-e. Chiujiu, haibo ki thiu sura tingga, plan kamsu tingga, study kamsi ini khai thiu ra nia su khai-e. Chiujiu, iniu dinbo-e, takam wi makai mak raleng, Tingwang ki thiulo. Chiulan taki pangkha palung ki bang wi ga. Chiura nai thiura rakam makai talo. Haise, naliu suicide success rabo-e, tu ki thiuga thiuga khatsira, ira suimanglo chiujiu, kakhai di thiu tangkhai mibo-e. Hai, pastor da sakhi-e. Chiujiu aliu sai haise, akumbo chagi nia ramlu wangbo tingga mainiu, akum ki thiujiu, mainiu sajiu, naliu mangam pan rabo-e. Hainai changjiu ye, LNBA gu changam roi lungga thiu tingga chaki se emergency thiu. Chania lungga thiu roi rakam-e. Tingkuang bera leng khang luang gu atu kasai kare le. Ira Japanese technology thin kam rabo-e. Kapai lu sai lu wang lu thiu khai tame. Wang lu maksia ra tamai kam tha naki wi thu na de. Nang haibo gu architect kam haise. Mai khuga katilu sam chun mapan mak kati atu kan kem kan ne. Sisira, puja tun sa sira sakhi-e. Chiujiu aram sai haidi kamsu ting mai ni lo sa bam na wa chiudi, moi khai te paliu suang ha mi bam ra, aram local mai di, hai wa rai na ga jiu ma ni suang ha bam ra we. Siniu Tingwang jiu bam na, tamsin jiu hai mi bam na su, success wang ra we kachiu di pa sakhi thiu bam we. Iniu, naliu char ge ni situ ne, ram lam ge long nung tame pa sa, wang khai wang khai lo. Tuki piang khi khai de. Tuki piang khi pa man ha ma Bible sam ni. Naliu ti mi ma ki gu pa khai khai lo. Chiujiu, haikum gu kam kham haise, Thainai aliu theme a house of blessing chiukhai haise. Aliutu ngamkam wangboga Tingwang niu thoikhaibo tu lubo sakhi khat thiujiu haibo theme khaibo katiuse aliu special invitees maidung si maksai. Chiujiu aliu changam kam tingga kamsu tia chunwi wi kamlu last ga regret thiulo ngamsai isi Tingwang sui mak ngamme. Chiudi aliu changam kamsu chunwi chunwi lujiu loi katiujiu chunwijiu Tingwang thon niba ngamkam na ngamkam nibo bamsai Tingwang gu blessing bamme. ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯊꯕꯛ ꯍꯧꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯍꯧꯔꯒ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ, regret ꯇꯧꯔꯗꯤ ꯏꯁꯣꯔ ꯌꯥꯗꯕ ꯊꯕꯛꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯊꯕꯛ ꯍꯧꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯋꯥꯅ ꯍꯧꯔꯒ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯍꯧꯔꯕꯗꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯌꯥꯕ ꯊꯕꯛꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ blessing ꯑꯃ ꯐꯪꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ Ina kamu ngamkam haise, aliu Tingwang niu aliutu lungsa khaibo witness khai kabam mine, aliu wang man tane katiuse, idintao khai-e. Haibo dedication haise, aliu LNBA Sub Center Office di foundation lay kam rabo-e katiuse, pastor tu dinkhai bode. Sibo kaphung di arrangement kamkhai ira kara ina phiu rabo-e chiubo di, idi assurance pikhai bode. Chiudi atu lupa mi. I wangse sai kalung wa ta ne. Sai si ko ba ne. Haichiujiu aliu changamse Tingwang niu thoikhaiboga changam kam katiuse, Tingwang gu blessing bamme katiuse aliu Tingwang gu sakhi di khat dinda khai-e. Isaiah 56 kiubo 7 ga chiulu khai-e. Iniu naliutu agu masanbo lung jagoi ga puiwangjiu atu kahum makyga chunwi ringabo bose pikhaine khatdi agu ratha bamga naliuniu kakhaibo ratha maniase Iniu lukhaine. Atu kahum maky situ jaitung hinagu kahum maky chiujiu purabo-e. Haichiujiu a house of blessing chiubo rara, a house of prayer chiuna chapbo-e. Tingwang khuga aliu khai tingga wahina paibo-e. Siniu haisira Tingwang gu juring khai rabo di, chara poi khai rabo di, blessing pikhai rabo di, pakhiangnase Tingwang khuga bamme katiuse aga lingkhaibo-e. Haichiujiu aliuniu history ga si-e. Bethlehem, Jesu Khrista tu Bethlehem ga lungwang khai-e. Sibo Bethlehem gu rambara house of bread, taroki, chiujiu dinne. Sisi dekamsai, sibo behind the screen, akum hiulam jirasai, sibo kadihpiri fruitful land. Wibo Bethlehem ramse, Judea kadihga, chara sipa kaikhubo. Nia pisina Corinth, music pa kaikhubo, sibo gu production gu zan chiujiu Bethlehem chiujiu mathabo chiujiu. Chiujiu, chamai nalai kawi hina kapai bam thiumi pasai Bethlehem thakhai. Chiujiu, sibo bamga Jesu Khrista tu nao khai. Dekamsai, Tingwang niu mathiu khai tu khaira, dakhai tu bambo. Siniu thainai, aliu church a house of blessing chiukhai bambo sidi. Haiga kabam maidung, wai haiga kadi, aliuse, Tingwang gu kawibo lungning paibose, daobam mine, haisi aliu daojiu, haiga kiga, tingsan ra bamme katiuse, kadibo khatle katiuse ira, dintao ni-e. Siniu, a house of blessing chiu haise, pachang palengjiu, piwang tang sai aliu step sum, step sum ga kam rabo. Number 1 se, biblical administration in the church. Church ga Bible niu katikhaibo administration di rabo. Nagu idea ga, nagu ningting ga khat kam si makge. Biblical administration ga di tingga-e. Biblical administration di lo sai, mai khat di kamao lakge. Kamao pijiu kamji khairabo, kamji pijiu di piwi san rabo, kha mathiuse Tingwang gu blessing tu rabo, zungbo kamcham gu biblical administration le. Ijasuniu, biblical administration aliu di tin rabo. Jesu Khrista niu kadihpiriga lungwang lujiu, gospel dinjiu changam kuajiu luga kam phang mine. Pa Jerusalem church ga nai cham chiujiu gongjiu kahum kumme. Mainiu patu mina kamse, ui, paliu la bamne mai di mi-e. Chiujiu nakhai suina pabo gu bambo tingga, Pharisee mai, Sadducee maidung, priest maidung niu, kamakha gu khat, piu maidung mazang bam bambo khang thiu, chuan lu maidung de. Thainai kamtu mine. Jesu Khrista charaky kalu ngoi mana, mai ladjan thiukhai ra aliu kamkhai. Para mai tu kukhai ra tu preaching kamde. Chiujiu Moses gu tajai ga ra, akum mai tu tudun ne. Kare ha tu rosa le tu rai. Pa, dinbo kam, tu thai kam sara, kam dao-e, chiu paliu khiang lu-e. Wang Jesu Khrista charaky wang khai thiu, chiu bam tu wang lu chiu din-e. Haibo pui haisitu, makha bam chiujiu, piu maidung zang bam chiu kap ka lu milu-e. Chiusai Moses gu tajai ga ra, akum maibo tu rasa le tu khaibo. Chiusai nang di chiu dalo chiubo gu question kam si charaky lu. Haikumbo situation se pastor maidung, church leaders nai bo sai di ra. Haikumbo ladjan kakungbo se, biblical administration di maksai kamlu ra-e. Chiujiu padi, tungjiu pagu di Tingwang mathai. Achiujiu kadihga tuna renglu, renglu, chiujiu bam mine. Chiujiu, nara khasa khangjiu dinlan ne dine, paniu. Yo, Moses gu tajai bamme. Chiubo saisuijiu, naliu rongga nuan kam mak, mainiu phinrai thulujiu, nuan kam mak kai midi, chiu padon padon chiujiu, nuan kam mak piuniu phinrai lujiu, padon padon chiujiu, phisai lo chiu order khai mine. Chiujiu order khailujiu pa phui ngam tami chiu, pa chiu chiujiu, kadihga tu ga renglu, chiu lo ba mine. Chiujiu mai kam lo nai se. Chiu, ga tia chamai para kuru da, kre, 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 kre da ba chiubo, tuhoira. Paliu rongga tin kathu piuniu mani ma, jin tami, jin tami sa tin nang tami, chamai pon pa ta, jin jin. Ni ko mani, Jesu niu tuhoira, mai hang kita, nana hang, tuna kure chap, chap su mane. Hai maidungniu, mai di tu kam ma ma di ni we, mai kam ma. O ladjan chiu ma, ladjan chiu ma. Chiusai, i din thainai tu ladjan chiu, thainai tu nang kam ta lu mena chiu, tu thui haijiu. O ladjan chiu tu thai. Haisi biblical administration. Old Testament ga, makha maidungtu, karai ha lamsu kiulujiu, tu rasa milo chiujiu Old Testament law de. New Testament ra, nuan maidungtu kukhai kam jilo kachiuse, pagu teaching de. Chiuse, Old Testament law se, witu pikhaibo tingga. Pasi Old Testament law fulfill thiu bo-e, administer first se. Dekamjiu, wiga mai kamshat karabo, makha kamshat karabo, makha kamao mai, mao mai, kamshat ni kamra, katiniang kamshat ma tu law ga. Chiusai si paliu khat tiniang bo-e. Paliuniu masung mazang mazang sia khat tu mazang lang lo khat ne, mana Tingwang ma si ma pathiu mathiu. Rem ma lo ma de so sia la. Wa wa. Rem rem ko standard ko bi pa ti ma. Jesu ra si sai si, paliu mathiu na ko rem ma lo zo ma di si la ti ma. History ga or Bible ga ma de, pagu khong ma se. Chiusai si paliu wa nuan ma se, nuan kaha bi sa, pikhai ra silo, kamshat ko ta si ko ti ma. Sinai, ko New Testament kadi, hai Old Testament, tata ni ko tiu tiu si makge. Fulfilling se, fulfilling se, koto tu di ban tao. Thoi, church mai tu, New Testament gara, type kira di makge. Pasang sa su type kira di makge. Pharisee mai tu, type kira ki khat kam makga. Kei makak sane, naliu tithe offering pi bam tadi, naliu gu justice hai, Tingwang sui makge chiu sa mibo-e. Chiura tithe pilo, naliu lunglang tu pilo chiu tadi su ko ko jang na, lungha di khai lo. Sine, sisu ko tadi pilo chiu mide. Chiujiu New Testament pa, pina pilo, i thainai, tu ko hai, nuan kanan talo di tu restore thiu mine chiu de. Tura kamsa restore thiu mine, nia kanan talo chiu de. Language na. Sai Old Testament ni thiu de. Sine, sai haiga. Crisis na control thiubo si makge. Church should not be controlled by crisis or situation. It should be controlled by justice and biblical administration. Haisa sira. Siniu, enemy aliu, Tingwang tu, Tingwang tu pabao thiu mibo-e, Tingwang kia bambo, biblical administration thiu rabo-e. Church gu accident aliu, pastor tu di sa sa ni. Nda mai tak ni church gu accident haise. Sikumbo aliu church gu pi palan ta. Haisi tam, phai katang lung tu ralung rabo tu marabo. Ora, wi asa lung khana, chiu tingga, church tam palan radi, palan tu rabo. Sibo wan-ga, biblical admission thiulo. Tam kani madi, church ga request kamlo, aliu chiu tam ni-e, aleng budget khai, budget khai sai sujiu, koi, padu kumme, blessing pibo lo. Chiumaksa, i haiga pai na ya tiu force su kam si makbo. Aliu chamaina haise, kalek tam ramse Tingwang ga tamme. Chiudi kalek tam si tam si maksai, Tingwang siang tu rabo. Aliu biblical history se, prodigal son, luk kariu piwa. Katiu piwa, na piwa. Chiujiu chamaina chara padlo na chiubo sa kalek tam khai piu si, chamaina chang tang, akhang padga kalek tam rai kam pa pao si khai piu si mak chiubo. Chiujiu hami mana piu si pa khang padga chiu kalek tam siang tan chiu. Pi de chiu pa de chiu khang de khai, di kam na. Siniu, lungwang lan tingga, haikumbo biblical admission pui mui pulujiu, hai kalek tam radi apui piu tu thoya tu. Ora, lungwang radi kum chiu ta, church biblical admission ra, ye pastor san ko. Naliu chara palung ki hai kumba, dekam ko report pi ma tang man. Report pi sai biblical admission ji ya, ta nang kala sa. Siniu, wanglai kara future sidi, aliu, nthai ni chara pi tu la bam ne. Chamai kata tingga, branch church ma, or party church ma, or kata ti wanglai church, kum situation si, aliu biblical admission si dawo kati ti i tao ni bo. Niaga, chai haise, a house of blessing di rabo haise. Aliu dutiful ministry in the church. Chaiga pangam pangam magiu, kam tum pijiu, kam church rabo-e. Mai khat di, ira mai ga mi. O, ini, mai rong mai mak suma, tiu khat ja tu ronna, neglect thiu sui makge. Ini chai mai ye, agu service ni khade, pastor gu service khade, 18 member right lam lam mo. Pastor gu khat khat sa, i gu khat ini, 18 member ga thiu sui lo ja, pagu responsibility kam lo. Haikum tu tane. Committee maidung na hai si kam rang hai. Chiujiu changam hina si patun patun ga, kalai lungwi malungwi, kalai sami papum pipa, or kang hamai, pajiang ma, pathiu matam luga, hai pathiu mak ma. Kalai wi pathiu sa kalai kam pa, kam kalang hai kam, kasa handa, kasa ma, kasa ma, apa ka di. Da kam ba lu pa ja ni, papum katai mana, or kani ting la, pasiang sina chiu kam ting, tutu ki song wi mak ma. Siniu, church haise blessing kabambo, Tingwang niu papao thiu nang i bam misai, nang si member khat thiubo, active thiubo nang dam si, atu di neglect thiu si mak. Sisi thiu chang kada. Hina, dutiful ministry in the church haisi da member ma thiu. Tarabo. Biblical administration na, aliu gu chairperson, pastor bamde, pagu deacon bamde. Dutiful ministry in the church. Church changam kam tunbo, kam tubo thiura every member, member hina bamde. Siniu aliu akum si sire. Siniu Jesu Khrista gu ministry ga, achiujiu progress bambi, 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 bambi. Siku mai di kuna khun kingni jiu, patu minu raleng phiu kai wang mane. Chiujiu paniu, nakhat, Tiberia zai gasu malung le nam tadpa, tad tad mane. Pasai mai keng mai de sui tad mane. Padbo malung tad chiu. Mengjiu malung ngam pam, mai takap chiu tingga pasai nam piu chamai masiu na bawang tu kum wang mane. Padbo malung pa piu hai mane ga, chamai kai tu tuhoi tuhoi bulu chiu ra wang mane. Chiu tingga Philip niu, chamai kai niu. Hai mathiu niu, ti para kam sara, rakang kai ni adi, madri di, otang adi. Chiujiu, chiujiu rakang kai niu, chiu palam si mak di ko. Paisa khat, haise, nakhat phi ye chiu ko, si ko haise. Sai kam, kai niu chiu palam si mak. Chiudi, sibo ga, sibo athao ga si Philip niu Jesu Khrista manangjiu, pasai sui maidung de, chiura lo chiu manang di pa, chiu pa, Philip niu respond pi-e. Kang kai niu ki wang ta le, wa ki si la ge chiu ni. Siga, Peter sina pi Andrew niu ne. Aliu mathiu chiu chang maksang na, wiga piu na, wanang ga, drop tai ni, chakha pai ni hai si si mang na. Hai kam pi si de. Drop tai ni chakha pai ni bam ni chiu. Sai, hai mi mathiu tu pi tu kum na. Tu Jesu tu, ina, thiu tu kum ni. Chiujiu sibo piu mana khuga siniu gu trumpet niu su kha pen jiu, Jesu niu Tingwang khuga thoikhai. Thoira taliu zan su chiujiu zankhai. Mathiu thiu thiu thiu, chiao mi, thonnia Tingwang Jesu niu Tingwang palun mak kami. Hai, nangniu haise, khoi mara su makge. Pakiang khum tura ra, khum mai mathiu khum tura. Khum tura, chaben kari na. Kalu, chakha pen, trumpet niu, chakha pen nia, chinia ra chiu, tuhoi ra kari na me chiu. Haibo ministry se, dutiful ministry in the local church. Local church ga patang kaji kajibo ministry. Jesu Khrista gu leadership ga, paliu raky hasu, wi Jehudi maidung na, lead thiu mi chiu ra, pa. Kubam mai ni ngai kari ni. Aliu khang kari wang-e, kari ni atu wang-e. Aram kalai ni sa kari khat tu hai ni ram kalai si, pa kum wai. Chiujiu, LNBA head office gu nangkam su, LNBA Central Church gu member khat thiujiu, haibo sub Central Church gu, i kaisan thiu mane, kati thiu lu, thiu hai-e. Chiujiu, haibo ki thiu sura tingga, plan kamsu tingga, study kamsu, i khai thiu ra, nia su hai-e. Chiujiu, ni tingwai, takam makai ma leng, Tingwang ki thiulo, thiura, Tingwang khai palung ki bang wi ga, thiura, thiura kam kai lo. Haise, naliu suicide, sase thiura, tu ki thiura, thiura, haisira, ira sima lo thiujiu, kakhai di bang khai mi-e. Gu family hina di, Tingwang niu khai thiulo. Chiujiu, nthainai, haibo mi thiubo chun, haibo kumna ra chun, chiujiu manang haibo, tuhoi chiulu chiu, pachun mi kabam hina se, Tingwang gu blessing kali bam wang san rabo katu si agu malum masu pikhai. Siniu aliu tingkami kamiga achun wibo daolu. Sisi mai din di achun wi san kamibo sai Tingwang tu sukha kam khailo. Tingwang tu sukha khailo. Siniu aliu, LNBA mai mathiu di, aram mai, kakhung kasan di lo, chaki di mai di madai kamo. Kadih wangda pasi kulu kulabo. Ngoi tiu mai sukha kamibo ki, aki sona putang pi jat de, aleng nak ki. Tiu kanu ba mase, aliu chuni mibo. Tiu sai Tingwang chuni mibo. Another blessing wang tingga aliu tamsi tu thiulu rana. Haibo kia di, Tingwang papao-e, nara steward-e, Tingwang malu khai tamse. Kamwi kamjiu, Tingwang pini, lungsa kam thiu milo. Raicham khuga, itu katambo Tingwang. Tudi su thank you-e, nia lam maganiu sanai. Haibo saraki kiseng para leng jeng gasu. Alubo LNBA gasu, Executive Secretary, paniu makang, workers maidung kang. Khatdi tu, haibo LNBA churches gasu pastor maidung kang, neighboring churches maidung kang. Maksai katam katam maidung kang haibo program leng jeng gasu, palung kumbo tu saodiak lu. Wang lu nai, wang khaibo jeng gasu, Tingwang tu di di sun ku-e, wang khaibo mai mai hina riga se. Tingwang gu mali malan gu thoidam si pikhai milo, chiubo si i committee chairman si lu riga thoikhai-e. I dintheng lakge, point din kham si chiujiu. Haichiujiu haibo program leng jeng gasuniu. Kalo asuang aliu tu siki tu kangbo khiangna si igu kam mine. Tini dintao maksabo khat pikhai nibo khat siniu. Aliu haibo TIC construction lui mai gu tingga, kisai lui raleng, khiam tingga, aram maruna kamkhai tami khe, iniu tu lungbo-e. Tini Tingwang gu chalung kasabo si tu kam kum khailo jiu. Aronna chunwi de. Chiubo si sa-e, hai jeng gasu. Kihang kidi bam dung kang, agu church dung kang, aki sina dung kang, agu association gu workers dung kang, tu majang la dung kang, tu sa bamdi, saksa bamdi tu kang, si aruang khe, tu rang khai tingga. Chakhu chalan na khangga finance na khangga tu khang tara bamdi tu manang bamdi bo-e. Alu khuga, haibo program leng jeng gasuniu. Chiudi tu program na khaibo tu tingga, aliu niu maning kamakbo kela. Tu kasa leng, chapa leng, ni poi pa leng, chamai bammi. Chakha leng, chakha poi pa leng, chamai pimi. Chami leng tu leng, chami poi pa leng, chamai bammi. Na haibo program leng jeng gasuniu tu kang, presentation leng arrange bo tingga, i pinai, i pinai jiu pa, pikni, pikni, pikni jiu, kam wang mibo jeng gasu, program si pui tu success chiulo jeng, chiulo bo-e. Kale jiu pikhai mai mai hina riga se. Tingwang niu di tu thoidam khai milo, chiubo si pikhai ni-e. Chiujiu special chiujiu, haibo program masanai, iniu pajeng kikhai kanibo khat siniu. Alubo Madam Reni, SDO Tamei, pa haisiniu. Thainai gu aluniu tu bambo, tu raleng, rangkhai bambo sakha se. Paniu chakha gu item hina siniu pa lungpai khai dibo-e. Aliura kang 70, 80 gu rabo se aliu lungna madibo-e. Kurabo hina siniu pa lungpai khai dibo-e. Haileng jeng gasu pari ri Tingwang thoidam khai thiumilo. Haichiujiu kang chakha ronna tu sa thiu sunu. Chami tingsiak lo khe tingga, haileng sunu atala gu tingga. Lu haibo aram, LNBA Sub Centre Church ga bammaidung kang, government gu chakam kamjiu bammaidung kang chamai 40, 50 dao bamme. Haimaidung aliu kha kamne chiu hai sao khai kamdam mibo-e. Nkujiu, chapan haise, pai bam haise, na aliu tanpui, semai ga mikhai bambo azuan. Amai ye, paniu chapan hina chapan responsible lobo-e. Haichiujiu, chaphai tini, nai aliutu kang presentation leng tu ngao sune, hai hina di tu tadao di kum makbo-e. Haikumbo pikhai matingga, achunwi jo-e, Tingwang tu thoi ku-e. Kumpai khai bammai mai hina ri gasi Tingwang lu, mali malanbo thoidam pikhai milo, chiusi dinkhai ni-e. Haichiu tuhoira, wan kadun wan ga, thainai naliu na luleng charusa, naliu nao natu saodiaklo. Wi kathengbo gasu naliu phi gasu, gari gasu chariu juang khai-e. Aliu naliutu charungsa-e. Pi wa khatdi pikhai ra hai-e, chiujiu aliu gu ngambo. Naliu leng kali poi poi pikhaine, rai kasangbo ga, thainai haibo kithiubo tingga, para thiujiu, responsible lo khai pi maidung kang. Construction committee maidung kang, ra charungsa ta kabai line karune. Naliu peng gasu naliu ki pui bai si palojiu, achunwijiu bambo-e. Aleng jeng gasu naliu leng khatdi pikhai ra hai-e chiutu. Naliu mai jose, aliu gu ngam tu pang tu masuangga haisi-e chiu dinkhai ni-e. Pakhailo. Haibo kang haisi, president karam tu khai, president karam tu khai, khailo la. Haisamboga, namsuang tina, building committee chairman. Kasunu, Kainam Thoma, secretary, Dihila, treasurer. Kainam Thoma committee, kasunu Moses committee, kaniu bo maksio. Madan committee, kaniu bo, pasi palai mi maksio, nin suju ba kero wang khai. Kaniu nai suju pikhai sulo-e. Kaniu tenga sa si kuini phang dai. Kaniu ri gari Tingwang di lu thadong khai thiumilo. Di bo kaniu lu koi na ye, di Tingwang pikhai lo kali sira, pang nai pang nai pikhai thiumilo. Nai aliugu inauguration ga wanglujiu program se. Program se tuisai ni tumai tingga, aliugu LNBA sailam so, Reverend A.V. Masangamang, President LNBA AM. Apa kalo, please ma, tingkai ma lagi. Mama. Kaniu le, lam ga sinu Reverend Alungbo Newmai, Executive Secretary LNBA. Padi ba sa kala tu, kungwi julo kani do. Retire Executive Secretary, LNBAM. Retire mai jo ye kume. Sunui thage, saki kam mai se. Jadi, Miss Mama. Reverend Lungbo Niumai. Tungala manga sisiniu, Reverend Z Marimbo. Kasi, nilubo bailung kasi, tide ka bamlo pin milo. Apang sum tok sum halali keng bambo-e. Sumlam kasi siniu tuhai, alubo Awangbo Niumai, Honorable Minister Forest and Environment. Para wang khai mamak le, ko, si na mungka, palai mungka sama sama ka kalo. Paniu nai dusra ki tingting a ko donation di, di pikhaibo-e. Ko ministry gadi, Tingwang niu thoikhaijiu. Ringtingga, Tingwang gu thoidam lo sanjiu ko ministry kui ta kuthumilo, kasi committee salam pisi khai-e. Haibo saiga, Z Kikhonbo, ex MLA, pari tu ko donation ne keng tu pikhai-e, namai mana mako. Pawali wang ma kame. Ko relative masa wang kalo. Asai ka. Nai wang ka kin ma ko ka. Sumlam ga sisiniu Srimati Raini, SDO Tamei. Raini sina wang kalo lo-e. Namai bamsa. Apui bam kume. Ini la kasu mama la kasu yang mulai. Sumlam ga siniu Azon Sekmai. Aliu leng sipan, sipan. Sa pa pi ko pui sipan, pa pi Azon. No, ini, pa lo, tapi no. Kasi tadi, pa kim no ni koi. Ti si na me. Jadi, ni ko kente. Ni koi. Sumlam ga siniu lubo, hai, kama ko mibo Bikram, inao mibo-e, Zilla Parishad padi, koi, zang sa ram kam sa la ga. Ip sa ma sa lo yo. Ga siniu, ni su ko na koi ki, Panai ki MLA wa, san su election na sega, pagi sa lo yo. Sega, Saiga, aliu church ga karaiga pastor thiu manibo, Eli Mehenpui. Pa wang kume. Wang, ini pa wang ma. Asiniu lubo church ga karai tingga, wi hang mami tingga, church pa hok tingga, pa pastor thiu chiu. Itu, sangka masu. Haibo program ga jaokhai maidung khang, past association worker maidung khang di, maksai pastor maidung khang di, maidung khang kane. Reverend K Taliabo, Pastor Riangwang, Reverend C.S. Lopui, Pastor Okluang, lapa kaisi khailo. Reverend A.B. Thiulinbo, Pastor Aling. Taliabo makjiu thaibo Reverend Doctor Absalon, Pastor. Pathailo, Pastor, ko khabe ni sungsa jo. Thiulinbo, Pastor Aling, C.S. Mercy, Women Secretary, LNBA. Kasiniu, Reverend K. Laipao, Pastor Koirengei. Mathiu Dinbo, Pastor, Mathiu Dinbo, Pastor Imphal. Kaidombo, Pastor NBI MCC Tamei. Reverend D.S. Namthiurai, Pastor Singra. M. Nampibo, Pastor Bena Ngong. Pastor Tinglong. Kasunu, A.B. Peter, Pastor Jonah. Malaysia. A.B. Peter Jonah. Kamu apa tadi ni? Ya. Women Secretary Pui Mercy. Kasunu, wat, zai ke pai tingga, anu kase, kamu, ina sukura lo. Adibo Newmai. Tu sasai pakai kalau sumsa so lecturer. Kasunu, Sisiabo Panmai, Akebo Newmai, Namthiwangbo, Chairman Makhan, Chairman Namdilong. Kasunu, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎ ꯃꯃꯤꯡ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯁꯤ ꯌꯨꯝ ꯁꯥꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯉꯣꯏ supply ꯇꯧꯕꯤꯕ꯫ ꯅꯪꯒꯤ ꯌꯨꯝꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ church supply ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯪ ꯊꯤꯕꯤꯌꯣ꯫ ꯍꯥꯎꯄꯨ, ꯍꯥꯎꯄꯨꯅꯦ, ꯍꯥꯎꯄꯨꯅꯦ꯫ ꯍꯥꯎꯄꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯤꯌꯣ꯫ ꯑꯗꯤꯕꯣ ꯅꯣꯡꯃꯀꯣ꯫ Adibo Newmai, anu Sisiabo, Akebo, Namthiwangbo, Haopu dai se. Namdilongbo se, maybe ulo Haopu mai wang khailo. ꯉꯁꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎ, ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟ, pastor ꯃꯖꯥ, ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯖꯥꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯅ꯭ꯌꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯖꯥꯒꯤ respect ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯂꯥꯝ ꯇꯧꯖꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯅꯁꯨ, ꯑꯣꯖꯥ ꯈꯣꯏꯅ ꯇꯥꯒꯦ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯣ secretary, pastor ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯨꯅ ꯇꯤꯟꯅꯕ, ꯍꯥꯟꯅꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯨꯜꯂꯒ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯃꯤꯟꯅꯕꯅꯤꯅ, "ꯅꯪ ꯃꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯅꯤ ꯉꯁꯤ church inauguration ꯇꯧꯒꯅꯤ" ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯀꯔꯤꯅꯣ, ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯃꯆꯥ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯑꯩꯅꯁꯨ churchꯀꯤ member ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯄꯤꯖꯅꯤꯡꯕ ꯂꯩꯌꯦ꯫ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ, ꯍꯣꯏ, ꯍꯣꯏ, churchꯀꯤ committee ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯄꯤꯔꯒ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯑꯃ ꯄꯤꯅꯤꯡꯕ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯔꯆꯇ ꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕꯁꯤꯗ, ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕꯁꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯂꯨꯅ ꯈꯟꯕ ꯃꯤ ꯑꯅꯤ ꯁꯦꯂꯦꯛ ꯇꯧꯊꯣꯛꯑꯦꯅ꯫ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯔꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯈꯜꯂꯒ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕ, ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯁꯦꯡꯅ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯔꯆꯀꯤ ꯄꯥꯁꯇꯔꯒ ꯗꯥ ꯗꯤꯂꯥꯡꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯨꯀꯤꯒꯤ ꯀꯁꯇꯝꯒꯤ ꯐꯤ ꯑꯃꯃꯝ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ, ꯑꯩꯅ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯃꯆꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯄꯤꯖꯅꯤꯡꯉꯤ꯫ ꯃꯊꯪꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯍꯣꯠꯅꯔꯒ ꯄꯕ꯭ꯂꯤꯛꯀꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯁꯨꯕꯁꯤꯗ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯁꯦꯡꯅ ꯁꯨꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯩꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯔꯤꯀ꯭ꯋꯦꯁ ꯇꯧꯖꯅꯤꯡꯉꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨ ꯗꯥ ꯗꯤꯂꯥꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯄꯥꯁꯇꯔꯗꯣ ꯂꯥꯛꯄꯤꯔꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯒꯤ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯒꯦ꯫ ꯁꯣꯏꯕ ꯈꯣꯠꯄ ꯂꯩꯔꯗꯤ ꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯃꯥꯐ ꯇꯧꯕꯤꯔꯣ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯒꯦ꯫ Thank you. Thank you, Mister Haokpu. Yam thagase. Adugu pastor nai, bamsi, si siakbo-e. Apiu appreciate. Ngam ngam kara khatdi se ngam bo-e. Alu pastor si labor ta mak ne. Jena pikhai si, ai di do lo suna peng ko se. Jara di peng ma bo-e, ni ne, bo-e. Hai ka no khat no chabam san si ko ni. Aliu mai, mai ja ngam, ja. Ngam, te la le, sitang le ka pio. Bench semiba, sikhoi bench semiba ngam tu. Om sa la pio di, tum la tang ni si pio. Om ta sa sio, ta ko ko pia pino. Alu kamai, tingam kamai, suka tingga, alu ko, iha kiriga bamai ses, madu kang, alu tu kha khai madu kang, LNBA Association na no, alu ko, Executive Secretary numa, bang tu, ko na ko kai na tu ne. Isaiga Imphal Central Church maidung kang ding am dilo, Ariangmai Church ding am dilo, tera kro, maidung kang kang ko kiha kiri de, tera pa kung kang, silo di, bigin di, ko to so jang lo wan ko kha, kha kha maidung kang de. Kiha kiri maidung kang si ge ba me, si kan ni pa de la so. Association maidung kang. Ini dia. Haise, wo church haise, LNBA Sub Center Church ko bambo-e. LNBA gu pania gu state nia gu bambo-e, ni Manipur khat ni so. Wo executive secretary lo ma. Ni bam, bam, ni bam, bam. Nialam na soi ma. Pastor ka ram ya, ko pastor. Ram ya, ko pastor. Ram jera ko pastor ko ma lo. Anu kale de pro kale, isang di lo timbo samriu. Namai na tu lo tu lai ka pa lo tu. Wera, na haibo function se kaso. Pastor de, tu mai hina lungsa tu, raba bam tu kai kalo. Pastor mai hina se. Pastor wang bam nai hina si. All the pastor, Meitei church is makge, Nepali church is makge, pastor mai hina si sa so, kalau bam sa sa so. Kanu association gu worker. Hai worker kama kama. Association worker na. Pastor maidung kang hai suang maidung kang association suang mama maidung kang. Driver si makge, pastor maidung kang ikha hai maidung kang ina suang maidung. Aliuga pastor maidung kang wang keng lo, haibo kathao di hai bambo se. Aram, Namlong gu matao-e, kasunu, nusai ki tingga Bible khai mui, khai mui, Namlong gu ki nusai khai lo. Salo me lo ga tina di pa ram tai ko sa lo. Kasunu, na aram Namlong mai kama bo. Katam katam suang mama tu kam ahina chapa kate. Paipui mai di sui na mai di mai hina se. Mangam tu lo, mai hina sungsa mangam ne. Chapa krai tu katam lo ran lo ne. Mai hina chapa kalo. Oh. Mai hina, paipui mai sima, na mai sima. Tabo program mai hina, hao mai mai hina se. Last gift. Nang sa ko mai khang khai khang khe ba me. Ale jeng aslo. Na haibo church dedication ga palungsin dijiu charaky lu pipui khaibo. Aliu sina dihila. Donong piu na ba khai la. Haisi, nang sungsa lu khailo, lungga de wala sa kei wala sa si wan ki ba jan lo. Kue, nang kan to. Ya lam ma si sino, ar ke bo. Mai, no ni mama, no ni me. Ke bo, pa hai ni lu ni jan le nai. Kama ga to to khai bam si. Madu le, di di khai bo-e, thank you e. 2021 di, to to khai bo lo. Sumna ma si. Isaac Liumai. Isaac Liumai. Pakalo. Hai thainai electrification kam mak se. Ana piu kam bo-e, free ga, free of cost ga. Jeng, tu kam khai ba pa, sa khai bo-e. Ano, kawi di daone tu lume. Mahi nam lai di theng kha kalo. Ne, lam manu Kamal, ro Kamal tu kumi zai sa si. Ko sima ko ira. Kamal wang kalo. Hai kene no kam bo-e, electrification se. Padi khamai bo-e. Lo kawi dao tu pri tingga, tingwang ke kam di bo. Kumna maga si sunu, Anil. Anil. ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯤ ꯌꯨꯝ ꯁꯥꯕꯗ risk ꯂꯧꯕꯤꯈꯤꯕ Anil Limbu. ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯤꯌꯨ꯫ Haitu, itu tingga, sagi haisi banu kantai ruangbo. Aliu pa koi lam, wa na si yum sabada singgadaba responsible makhai mana senduk tinduk tara senduk ni taga sari, thank you, Anil. Kaginu na last ga, luleng ma su di bui kadibo. Guest singer su kadibo. Na bui, AB, Chiujiu thai last ga, chalad keng nia dinkhai ni-e, chanai gu inauguration se ga luikhai mine. Aram maidung kang, especially chiujiu adu nang Tingwang-mai, LNBA sub center maidung kang. Haibo ky tu tingga, atu nung lomai bam sui-e, atu amik kasa bam sui-e, iniu natu amik kasa bam sui-e. Tuhoira lu si sen tu khang de, hi hi na si ha mi khe. Amik majoi pui mi sia, amik maji pui mi khe. Mai hi na si kakhat pao khai lo jiu, kakhat la si pao khai lo jiu. Haibo ra ki lung se. Tingwang tu thoiku tu Tingwang keng kam di si lung khe. Thank you. Tuhoira aliu gu tendon haise loiwang mine. Haichiujiu kaloibo lui thiu makhabo masuangga, thainai haibo program ga wanglujiu, haichiujiu jaokhai kamibo mai, praise and worship team maidung, khatdi chalui kawibo phungwang khai bibo youth society mai, khatdi women khatdi men society maidung niu tadi chalui kawi phungwang khai-e. Khatdi aliu singnapui abam abonmai tu tadi haichiujiu chalui kawibo phungwang khai maidung tu thonkiu-e, khatdi se paopad khai-e. Sigasuniu tacham kawi kawibo dinwang khai bibo, chungao cham dinkhai bibo, khatdi kadun cham dinkhai bibo Executive Secretary, sirona majiu kathot cham dinkhai bibo Reverend C.S. Lubui, Vice President, khatdi kawi cham phungwang khai bibo aliu Speaker, Tenthinpao paliutudi thonkiu-e, katiubo si paopad khai-e. Sigasuniu thonkiubo cham lukhai papiu tudi thonkiu-e. Sigasuniu kakheng thiukhaibo mai, sai pipadbo kheng, sigasuniu lepadbo kheng, chiujiu katam katamga kakheng thiukhai kamibo mai, mathiuna riga Tingwang gu thoidam haise piwang khaibo thiumilo khatdi naliu gu ministry ga, haichiujiu Tingwang gu kiubo thoidam si daosanjiu tadwibo thiulo katiubo si paopad khai-e, khatdi wangkhaijiu padam lukhai kamibo mai mathiuna riga aliu Rapiu Jesu Khrista gu agi-manaibo haise wangkhaibo thiulo katiubo si paopad khai-e. O Rapiu, nangtu thainai, nangniu sui sai, LNBAM Sub Centre Church thiulujiu, ni-e chiujiu nakhuga paojiu, aram papiu masi khuga, chaki katadon katang, soga su, katang, Rapiu nangtu malum jengsu, O Rapiu, kadi naleng ga, chaki suang, chamai siniu gu, thainai, haibo ki, nakhu kapabo kumjiu, wang bammai ina, i haibo ki kapabo makge. Thainai chaki masan kapabo kumjiu, i di Rapiu kapad khai mide. Rapiu chamai nai Rapiu Khrista gu mide. Mathiu Rapiu Tingwang sisi Tingwang. Chiujiu haibo church si, kadi Rapiu Tingwang chiniu tu patu tu patu. Nai mi tu tu pian kadi kabo tu. Nabo piu si ko tao jiu, pian ko church la Tingwang pithiu khai. Nthai nai gasu church gasu mathiu tu, chaki kasan na mati kabo kumjiu, haibo hiam tu masa rabo, kasanbo ringting, kasanbo chalungsabo, kasanbo pumtan, nanggu mathiu ba pi. O Rapiu Tingwang, aliu, oram subo charibo tam, aliura wide, tu tiabo, keng, tudi, naleng tam mak bamrabo, ningkiu di bamrabo, sikumbo, Rapiu Jesu nazan tu, nazan kam san. Tudi thainai, haibo kina mati haibo kum, tuhoira haibo ki tu ki leng-e, nangtu pabo ki leng-e, haigasu nang wangjiu tingtu tu ki tu, dao ra leng-e, haibo ki gasu tu wang nai ya tu wang ra leng-e, haibo ki gasu jori bo tu jori bo tu, haibo bam si, haibo bam de sai, haibo ki wang nai na, nang bam de, tu na tu tu na, wang zang tu tu dao. Wang tu Rapiu Tingwang, rana bam, ram na de sa, hai bam sa, wang bai ka sai, Rapiu Tingwang thainai, mazang gasu, nubam lo tu tai ra, kadian kha ba, sibo katang Rapiu Tingwang, nang ni nang sa. Aliu ra bam bam de, ko si, ko mazang tu Tingwang katang, Rapiu Jesu tan tu. Amen. Amen. I will carry my cross for you, walk in your footsteps my whole life through. Do anything you will have me to do. Jesus, I will carry my cross for you. Most of my life, I traveled down the road of my own choosing. But you taught if a man saves his own life, his life he'll be losing. What profit can a man really know if he gains this whole world, yet loses his soul? I will carry my cross for you. I walk in your footsteps my whole life through. I'll do anything you will have me to do. Jesus, I will carry